чохь а спорш. Просто шедерг дӀа а тетти, кхидерг хӀунца ахь, хьо цхьа 10-15 шо хьалха, вообще, иншаллахӀ, хӀун ду, мила ду ховш кӀезиг нах бара-кх, почти олуш децара ас. Цундела атукат дан хьажа, всё равно дин ма леладе бохуш хӀума дац тахана, хьайга хьан дас, хьан дедас хьан делларг дуй, дӀалеладе, я акхар радикальный дерг чу а ца хьоьжуш, шариӀатий хӀунехь динарг бохуш. Это иштта хила деза вай. Вай цхьа а цаьрца чуьра арабовлий, дӀабовлий бохуш дац. Ткъа ткъа шахь цхьаммо хоттуш децара, хьо мила вуй, хӀун дуй, бусулба вуй, ламаз деш вуй. Дачу а дин шена леличхьана, цхьа а проблема яц. Просто вайна навязывать деш дерг дуй, вай Ӏедал, вай гӀиллакхаш юкъе дӀа а дохуш, церан дерг хьан тӀедахьаш. Ускоренно тӀедахьаш ду яра эцна. Пхьармат ваьлла а, цхьа жимма уже движение яьлла, уже кхин а цхьацца беша а гина суна цу чу. Уже начали оспаривать, вайна девзина дац, вай ца хилла, вай лелийна дин дӀадаккха, хьадаккха а ца боху. Просто дуй, дерг, цӀена дерг ша дуьйцуш делахь а, дӀахьоьхуш верг, шена ца хилча мегаш вецахь, ша Ӏамо деза аса цу чу хӀун ду. И сопоставлять, хьайн гӀиллакхаш, хьайн Ӏедална догӀуш дерг мем дуй. Аса хьо цхьаъ, шиъ а цхьацца валлакх цу чу, а не, аса ца дичий, ер ца дичий, ас ер ца дичий, дӀалелош ду, акхар хьо цхьаъ даже Сахьихь Бухари, аят, сура признать деш вацахь, хьо уже всё, бусулба вац кхана цаьрга хеттича. Вайна-м, вай эцна ламаз а деш, марха а кхобуш, хьадаьхкина ма ду, вай молта а оьшуш, зикарш а деш. Уьш мел дерг танцаш дуй, хӀунехь динарг дуй, уьш жешатгӀаг буй бохуш, пал вийча, Ӏахойшина ю эцна, даже шен пхи да вевза, шен ворхӀ да вевза, ца хьажа аса шен, эцна хотя бы виъ лоха да, цо хӀун дин лелийна аьлла, истори ца Ӏамийна цара, я Къуръан ца Ӏамийна, айхьа вай проблема. Кхетий шу? Вай кхин сов хӀума ма дац иза. Цхьанница а кхуьйсуш ма дац вай дин. Ва тахана вайгара дин ма дац и дӀадехкинарг, вайга даймохк бу. Массо а маьӀне дӀаса а кхиссина, Ӏаш ду вай кхузахь. Всё, хан сиха дӀайоьду, Дала оццул хьийла дац а, Ӏаш ву уже лет 20 хьалкхийна долу чкъор, эциге керохь гуш верг, гуш хуьлуш хилла-кх цу чу. Вообще мотт ца гӀаьцна, я дӀахӀеттича лартӀе нахчий хӀума ца гӀаьцна, гӀаьскхи мотт. ХӀун дина ахь, хӀун дина в жизни ахь, дика хӀун дина аьлча, хӀунца, читве, иштта сакъана хӀун мелла ша. Ва сакъана нормально адамо дӀалелочо, циган велахь, мила а велахь, хьо воьдучу хьан гича, луш ю иза, адамо дӀалело юкъа догӀуш ду. Вуьшта кхин цхьа запоминающий хӀун дина ахь цхьа подвиг санна аьлча, хьол, новкъахь авари йинера, машен цу чу а вахана, цигара аса хьавоккхуш гӀо дина ша бах. Представь, не? Ткъа хьуна хаьий бах хьан къам иштта 44-м дӀадохийна, иштта хилча, эцунах шен хайча а суна хӀун ду, хӀун тӀекхетаду со, ялсамани гӀо ма вац бах, представь, не? Именно иштта, грамотность дӀаехкина цара, 1500 маьждиг дина цара, чтобы шаг влево, шаг вправо, атта ду контролировать, кхетий хьо? Тахана хьайн друзьяш хьо хилча, цхьана школе а лелаш хилча, раз аьлла иза, суьйлина цига маьждиг ю воьду, цхьаъ далахь, суна-м ца лаьцна, ла туда-сюда. Цхьа шовзткъа хьо ца вахча, уже на отметку оьцуш ву. Цхьаъ оцу цомгуш варий, ер дарий аьлла дуй. Юха хьуна лелачу, хьуна юххера берш а хила, цаьрца хьайн дагара дийца а йиш яц хьан, церан цхьа гергара верг, гергарчун верг а церан Ӏедалх хьакхвелла хила. Иштта а ситуация ю вайн вовшах даже кухни чу а дин вай хьалха баккхийчара вай эшаршкахь. Массо а метте дуй вайн оцу эшаршкахь девзина-кх вайн дукхах йолу истори. Кхин вай цара йиш, ягош, иштта периодически через каждые 50, 70 лет а тӀемаш беш, вай хилларг они уничтожили, хьагуллуш ерг эс гоьндахь, и кхуза за рубежом мегий, цаьрга йиснарг хӀинца хьагулош ю-кх вай. Цундела молодёжина хета, вай цкъа дӀадехкича, вай яза а дина, охьадиллина цхьа а дуй тептар бах. Кхетий? Вай тептар хилларг а дӀадагийна, во-первых. А во-вторых, вайна иштта хьаъ олуш дуй, вай тахана воккхачунна, вай массо а хенахь воккхачу хӀун до хьожуш, хьайна дика дерг запоминать деш, гӀиллакх, гӀуллакх. Ты всегда брал пример, и хьоьга хьадахьаш ду иза, вайна дӀаяздиний, ярий Ӏадиллина, аса хета, кхана лам эцна, цхьа кинишка яза а йина, иза лаьтта чу а уьллина, цхьа жима тишшера сурт хӀоттийна. Аха, эцу армянаш эцу сан трюк я, вай сара яр ю хьан карийна, хӀунда цкъа проверить ян езар дуй, анализ яккха еза бохуш. Эцу цхьа жима, хӀун ю, пропаганда а еш, йилчи а даже тоьшка болуш нах бу уьш. Элементарно эцу пхьармат доцчу ладугӀуш. Ва хьуна хӀун ду, хьуна хӀун Ӏотталар бах иштта, церан иштта даш хилча? Хьуна вах, муха хьуна Ӏотталар? Хьуна иштта, хӀунда обязательно цхьана дегӀачу чу даха дезаш ду, вай къам ду-кх просто, аса бах вай нахчашца, ца гӀиллакхаш ахь дешний бах цуьнга. Ца дешна, цкъа хьан дин деша а деший, Ӏама а вай хьан уна, окхуш чохь йон, массо а цхьа заумный, цхьа хета царна, элементарно хаттарна жоп ца хилла сайн. Дехана дийций ас, къинтӀера вевлаш. Абади, вай цӀахь хӀинца тӀом болчу хенахь нахана дицделла, дийна болуш лаьттах боьхкина нах, дийна болуш лаьттах боьхкина нах, тӀаккха охчуьнга эр дара ас, цо, ле цуьнан дас дӀаяздина охьадиллина дуй, хӀокхара лаьттах воьллара, хӀокхара хӀара дира, гӀали тӀехь до, некъа йишшка дац, некъа йишшка бордюр санна йолу латто меттигаш буй, цигахь дийна долуш лаьттах доьхкина, белла лаьттах боьхкина нах бара хьуна. И дуй церан дӀаяздина, хӀинца хилла долу догӀуна, хьалаенаш хьегӀа а ца догӀуна. Вай массо а ма ягош яра цара. Вай яга муха ца йо, адам дуьйш ма ду, лергара хьаяккха, багара хьаяккха, хилла хӀумаш ма ду уьш, уьш дӀаяздина дуй цо. Дас, цуьнан ден дас дӀаяздиний цара, ас сан ца яздина, ле сан дас ца яздина, бакъдерг хьуна хаалахь, коьртачохь ду-кх сайн. Вай хӀумаш дагийна цара. ХӀинца хилла ма ду вайн тӀехь и, хӀунда ца кхеташ дӀаяздина дуй ма олу аша. И дийна болу нах дӀаяздина буй ахь лаьттах боьхкина болу? ХӀей, накъост. ДӀа ма дийна волуш лаьттах велла боху гу ду хьан хьуна. Кхехка бина корта белла тӀе а бевлла, просто цхьа случай ю и гинарг. И мел дукха хилла хьан хьуна, дӀаяздина дуй вай, дӀаяздеш дуй шу шайн дерриге со вац шуна. Ас ца яздина шуна, бакъдерг дӀабоху шуна ас шуьга. Со шуьга харцдерг дуьйцуш вац шуна, ас дуьйцур дац шуьга харцдерг, Дала мукъ лахь. Суна сайн дуьхьал дер ду. И дӀаяздина дуй хьан? Делахь, корташ чу а дехкаш, кхехка а деш, жижиг бохьа а дохуш, на дембель кхехьа корташ, на дембель яхаш, да, хьакхийца валаргаш. Иза-м дӀаязъян дезаш ду. Валлахи, дукха, чтоб в дальнейшем потомки помнили. Хотя сейчас даже некоторая наша молодёжь, вай Сибрехь ваха дигина бийца, он до того уже хӀаллакьхуьлуш лаьцна. Вай Сибрехь ваха дигина бийца цхьацца болу молодёжь. Представляешь? Иштта дистер ду иза, хӀунда аьлча дийца деза и хӀуманаш. Дезалаш дуста деза, цӀарах дезалаш. Сибрехь Ӏадика. 85% цӀа а хӀума вай бехкинчу дӀадохийна бах, эр ву-кх Башлам, цхьа, хӀу, лисон историк. Оцу бах хӀунца хьажа, иштта дӀаяздина хӀетта дуй, даций вай истори. Вай элементарно хӀунца дӀабаьлла болу 30 шо даьлла, иза а дац вайн дӀаяздеш бах. Кхетий? Иштта хийра Дала иза. Иза хӀунца шайн историкаш цара иза яздина охьадилличи, будущем кхечарна дуй, уже ховг ду. Оцу юха а хьахула ас хӀунца, оцу пхьармат доцчу ладоьгӀча цигахь ас заметить деш, уже пхиъ-ялх ас тидам бина, уже цо айича суранаш цо дӀадуьйцуш деш, дӀа а бахана шайн цигахь деша а деш, хьабаьхкина, уже кхечу агӀор къамел дакъа цара, дайна доьттуш хьан первый раз, ду церан дежурный, дайнний, нанний тухий. А потом уже видят, царна тӀаьхьа кхин молодёжь кхин а атта ду. хӀокху телефон чу кеге. Иштта хӀума ду, ХӀокху хьажал. Абади, цара хӀун бахара хаьий хьуна, цхьа раци хеза-кх шуна массарна, отводи войска, цхьа Алекс дон, нормально гости приходи, всё будет нормально боху. И вайна хезарг ду. Цара кхин хӀун олура хаьий хьуна, и Череп ши вай, вай Череп. Цуьнах цхьамма ша и чохь водка муьйлур ду бахара, а вукхо ша пепельница йийр ю бахара, вай Череп яц цуьнах. ДӀаязйина дуй, и хаьий берашна дон, вайга и хӀумаш бохуш, и хӀумаш лелийна цара. Церан багара хьадевлла дешнаш ду шуна уьш. Цхьамма ша Черепех вино муьйлур ду бахара и чохь, а вукхо ша пепельница йийр ю бахара. Бакъ ду, бакъ ду. И дӀаязда, и дийца деза, и хӀунда ца дуьйцу кхара? И дийца тӀаккха, и хӀунда ца дуьйцуш ду? Хьайн деза долуш, тховда долуш, цара лелийна къизалла ховда долуш ца дуьйцу, я интернет ца дуьйцу. Я Сибрехь вахьа дигина уже забывают, всё забывают. Иштта дисур ду-кх тхан ша мел долу хӀума. Эта Ӏарбошин брат гӀазкхичо Путинца бахара: «Лажаку вам не поможет. Если надо, мы с Аллахом дон, на него управу найдём», бахара. Суна-м ца, уьш мел дика Ӏаш бу хьан гӀовший, и Ӏарблой, и гӀазкхий. А вай лору моьтту царна. Делан дахьа ца лору цара вай. Делан дахьа ца лору. Бала ма бацара. Ахча дохьуш вуй хьо? Нормально ву хьо. Ахча дохьуш шайна ваций хьо? Шайн пайдана ваций хьо? Пошёл ты. Церан американцы бу, церан англичанцы бу, церан французы бу, церан гӀазкхий бу. А потом мы. На каком счету? Пятый. Иштта ду-кх вай. А когда использовать первые чечены пошли, Шам, къехь де ду Шамехь кхуллуш, цигара дӀадолуш ду, всё, открываются двери, елсане бохуш. ДӀа а бахийтина, хӀинца эцу чохь лаьцна зударий бу, пекъарш дон, церан бераш хьалакхиа, пӀелг тӀе пӀелг тухуш бац. Гирий шуна Путиний царний моццал чӀогӀа безам царний хеташ и Бин Салман церан гӀовша ветлуш вара. Эца нах ца хилахь, миши мар-мар кхеччара хьаваккхур вацара, оццул чӀогӀа дон, чу-чу ван ян къише дон. Ахь вай дойчу нах гирий шуна, вавен до, Ясир вари, мила вари, мой лучший друг, хӀун диниг бо. Ясир Арафат. И диц дела вай нахана, диц луш ду. Вай черепаш дӀакхехьа шуна цара, и цхьана да ву шуна цара вийнарг, цхьана ваша ву шуна, цхьана кӀант ву шуна, вай санна ма бу уьш. ДӀакхехьа шуна, вино мала чохь, пепельница, иштта дара шуна цара дуьйцуш долу хӀумаш. Дийна болуш вай нах лаьттах боьхкина шуна цара. Вай зударшкара пӀелгара, лергара, и лерг хада а деш, чӀагарш хьаяхара шуна цара. И бу вай братеш. Вот. А тахана цхьаболчо олу: «О, 600 миллиардов делла американчан». И хьуна хӀинца аьлларг ду, дуккха а Ӏарбошна луш долу. Французашна а ло, иза цхьа хууш дерг ду до, Саркозина деллера выборшна аьлла. Вайн ца хууш ма ю, дукха ма ло. А нохчашна делларий, шиш дули белара цара вайн, ма дара але вай. Вот вам я чечены. Вы рабы наши, вы за нас будете умирать, и всё. Мы вас будем использовать. Ас просто вай Ӏехош ду боху, кхин хӀумма а ца боху. ХӀан-хӀа, дац аьлча нах. Чохь цхьа ролик ю, КГБшник вистхуьлуш. Цо боху шена бетах эт кхетталц, цхьадолу адам дац ца кхета боху. Пока сапог дон мордой ударит на него боху цо иштта, тогда они понимают боху. До того тупые люди боху цо, дуй. Ӏеха деш леладо шаьш. Шаьш лелош долу хӀума хьадуьйцуш ву-кх. Оцу чу кхоьссина юкъа ролик, ладугӀуш цуьнга. Оццул чӀогӀа Ӏехадо боху шаьш адам. Ас вай кӀеззиг долу дела вай дог лозуш, и бераш цхьана дикачу ден, ненан бераш ма дай уьш, цхьана Ӏехош долу дела, сагатдеш дуьйцуш ву со ма. Кхин хӀумма оьшуш вац со, суна Делан дуьхьа вац со, нохчашца цхьаьна цӀеллиг цӀа до ахча доккхуш цхьа бизнес ца лело, лелийча хӀумма дац, ну, ас лелийна яц кхин. Сан кхин ара а ваьлла даккха дезаш хилла-кх сан, ас доккхуш дерг дуй, кхечу махкашка а йогӀуш дац. Иштта Нохчийчуьра ара а волий. Шо сагатдеш боху шуна, шу деха, ненах. Вай население яц, ас санна царел дукхах хецахь. Шайн именно хӀора къоман церан характер, меллиг изучать деш нах бу, кхетий хьуна, хьуна тахана хӀун яла еза а хаьа, как тебе обмануть, как полоскать. Вай население почти миллион хӀетте-ветте, иштта институт ю церан, только они этим и занимаются, вай характерш, Ӏаш болу церан гӀиллакхаш мел деш, Ӏама а деш, они знают уже, саг муха а Ӏехалуш ву, кхетий хьо. А мы, вайн массо а уггар бала боцуш, просто через хьан сосед воцуш дац, через четыре дома верг, иштта образно боху ас. Цига а вахана цхьаъ дан гӀерташ лелар нийса ма дац иза тхан. Массо а къам дӀахӀоьттинарг шен дерг лардан гӀерташ, шен верг, шен дерг а Ӏама тӀаьхьакхий гӀерташ, вукху суна хьан мел вевзаш вуй иштта хеттича, муха хӀун ду? Шайн истори хӀума даккха царна хотя бы иштта дӀайийца дуй? Вайчарна, я, хӀа, буйнаш тохий, латий, хӀума доцург, аса шаьш дичхьана тоьамечаш лелаш нах бу. Это. Телефонаш дӀайолахь, хӀун даг ду цара? Резко свет хӀума дӀаялахь. Цхьа а кинишка юьйш, хотя бы аса ма-оллура хӀинца, первый аса иштта чӀогӀа леррина хилча, Къуръан а цхьаъ ме а яц. Эцу первого класса Ӏама а еш, аса изучать яйта кера вай, например, если вай керахь делахь аса. Хьажал, яр ду шуна, вайна догӀуш дуй, дац. ТӀекхоьхьуш дӀахӀоьттинарг суна-м ца хаьа, 99%. Цхьа а ешна вац, цхьа кинишка а даже ца еш цо. Вуьшта гӀаскхи еш, овшамас йийца а ца йийца, исторический кӀезиг нах бу-кх. ЦӀахь цара даже вопрос делча, элементарно хӀуманаш жоп дала ца хаьа царна, вай цӀахь эца лелаш берш, цхьа вопрос луш берш бац. ЧӀогӀа тиша ю вай хьал, дала дукха. Суна цхьаъ гучувала лаара, ас валийна-кх Фатхьи вай чу алаш, волуш верг вац ас валийна олий. И Ӏарблой ас балийна яра-кх аьлла. Цхьаъ гучувала лаара суна дуй, цхьамма дуьйцуш хеза а даже. Цара хьабахкийтина бу уьш. ГӀазкхий уьш, вовшашца дика бу церан отношение, дика ю. Вайна Ӏарбло каба хӀун ду хаале, шайн дӀаса а йохуш, шайн посольствош а йолуш, шайн юкъаметтиг лелош дӀалелаш нах бу уьш. Ас шуьга дуьйцуш дерг бакъдерг ду. Ас кху хӀума ма ца боху. Делан дуьхьа ца боху ас хӀума. Просто суна ца лаьа-кх шуна, царна тӀехула топить деш вай бераш дала, церан пропаганда тӀехула дац вай, хӀинца и, даже и кӀант вац хӀинца и мел нийса вацахь, всё равно цуьнан нанна даг чохь лаьар дацара-кх и вала а велла иштта дӀавала, цуьнан шен дийна юххехь шен кӀант везар вара, дуй. Хьажа, да, да. Яндарби волуш хьо круг таса вахара-кх бусулба къомаш доцчо. Я цхьа миллион, цхьа максимум, цхьа 2 миллион кхин делла, кхин аз шен делла уже воккхавеш. Они овш бо за 50 миллионов за номера а луш, Ӏаш нах бу, хето. Массарна а дӀадахийта, тӀом бай, эцциге ца эш царна вай, хето. Иштта Ӏехала вай, хӀетта Ӏеха а вай, цигара помощь хиг ю, йош хьаеттина, я ву, я лазутчикаш. Эцер, там их подпитку делали, естественно, хьуна цхьа хьайн копейка хьалуш чиги чохь кхалла хӀума, хӀусам, муха ала, доьзал кхиберг хилча, кхин выбор яц хьан, и идёшь, где лучше, да, копейка луш. Эцар иштта специально деш ма дарий ас. Цуьнан дешнаш, цуьнан дешнаш хезарий хьуна, Зелим, цуьнан цуьнга аьлларг. Вайна гӀо дан дагахь бац шун ваша бахара цо, иштта цхьа. Ваша вайна гӀо дан дагахь бац шун бахара цо, гӀогар, гӀогӀир долуш дац шун. Цуьнан елларг карманный расход ю, ерунда ю цуьнан елларг. Ну, кхин цхьа хӀума а ду, и эккхийтинарш дӀабахийтина гирий шуна, тахана меттехь бу шуна уьш депутаташ, мепутаташ хила лелаш и нах. Уьш хӀунда ца кхечу уьш вовшах гергарло церан ду аьлча, цаьрга хуьлу лелош ма ду вайн. Ас кхин цхьа хӀума ала шуьга, Кулиев Къуръан дуй, Маккахь духкуш ду шуна. ЦӀе обложка йолуш Къуръан ду шуна, Кулиев перевод яздина. Эцу Маккахь духкуш ду шуна иза. За деньги продают этот Коран. Кхин цхьа момент ала шуьга, бизнес яц бохучуьнга. Эцу хьалха дӀахӀуттий, тележкаш йохьий, цхьа нах хуьлу шуна Къуръан дохуш. Наха хьаоьций Къуръанаш эцу чу доьхку. И цхьаъ цӀа хуьлуш дац, и постоянно дӀайоьцуш. Юха вукху агӀор через другой дверь, юха и тележкаш тӀе а дуттий, Къуръанаш ара а дохий, юха духкуш ду. Кхетий шу, бизнес ю. Цунах хӀун олу тӀаккха? Базар олу цунах, хӀун олу? Ца хаьа суна кхечу маттара муха ала деза. И деш бу-кх уьш. Кхин хӀума дац цигахь дерг. Церан бизнес ю и, дуй. Яц бахахь, суна ца хаьа кхин цунах муха ала деза, дуй. Иштта дара-кх. Шун пурмат цхьа дош а дара ас, цхьа хӀама, цхьа истори юьйцург яра ас, шун безам барий нагахь санна, цу Ӏарбах лаьцна. Ӏарбий бий уьш, Ӏарбий? Мамлюкаш яхаш казах ву боху шуна, буьйцуш мамлюкаш яхаш. Цхьаболчара и Бейбарс, и казах ву боху, ну, тюрок он был, говорят. Ну, дукхахберш цу мамлюкашна юкъахь черсий, гуьржий, карачаевцаш хиннаб дукхахберш. И Бейбарс карачаевец хилла или карачаец он, ну, тюркоязычный он был. Ну, большинство там были черкесы, адыги и грузины. Последние грузины были султанами Египта. Когда мамлюки захватили, они же рабы были с детства, йисах дигна бераш хиннаб уьш. Вайнах болчу бераш дахьа бухьуш хиннабац, потому что надо было им вглубь Кавказа заходить, отсюда уйти им было бы очень трудно, и павлилаш болу нах лелла кхуза. Иш милаш бу, чтобы товри цу заманца, иш цхьа нищий болуш, гӀо, цхьа лелаш хилла-кх иш. Цхьа баккхий нах, сагӀина хӀума а доьхуш, иш хьачу а оьхуш, разведкаш, кхузгӀолла, они всё знали Кавказ хорошо. ТӀаккха где-то за 100 лет, когда уже мамлюки захватили Египет, они, Каир бохуш, столица хилла цара возле Средиземного моря. Когда они захватили этот Египет и стали султанами Египта, султан был равный среди равных, они вот так поставили этот закон там. Потом цу къора шарӀ Ӏадала цара бакъонца бакъдолуш иштта зудчунна. Со YouTube чохь яздина ду шуна, и Кипр цара дина долу маьждигаш чӀогӀа хаза дина, чӀогӀа йоккха хаза город ду и Кипр. Там большая библиотека находится в Кипре, в Каире, то есть. ТӀаккха цара хӀун дина аьлча, мамлюкаш хьал, и султанаш, они, хьалха хилла болу цу Ӏарбий султанаш, они там шайн цхьаккха тӀемаца, кхечунца бала болуш, они зажрались там уже. Шайн зударий кхуьйлуш, уже кхидерг. Ну, потом султанами стали мамлюки. И периодически они где-то за 150 лет хилларг, это 100%, там они пишут, 150 лет, йоккха срок есть. Вот они положили это шариат и начали оттуда убирать. Ца оьшуш долу дуй, хӀунда аьлча и черсий балахь, и кхузахь, вай Кавказе Ӏийнарш Ӏадатца ма лела, цара ма ца кхиъна, и девешин йоӀ хилла яц, и кхадар и хӀуманаш ца лелийна цара тоже, так же, как и мы. Они начали убирать оттуда ца догӀуш долу хӀуманаш, шарӀ охьадиллина. Бакъонца бакъ историк ву-кх и, цу тӀе шарӀ чу даьлча хьаьжча гур ду шуна. Начал убирать эти вещи, которые девешин йоӀ йолае, там, иштта даьлла, бердолла, ну, дукха-дукха цига яздина. Убирать. Арабы смотрели и не считали, говорит, мамлюками мусульманами. А мамлюки, говорит, не считали их людьми. Кхетий? И так что при конце, если в то время, когда напали монголы, не было бы там этих мамлюков, говорит, то сегодня в Мекке была бы боху не мусульманская вера, а буддийская. Кхетий, цхьа вот из Османской империи ма вуьш, бохинаш и мамлюкаш, англичанашкара пушки они взяли, там в то время это диковина была, и они их разгромили. Иш нах ма яц, иш мохк лелабий, кхадар лелабий, хӀинца гуш ю иш, что с них стало, иш ма бац, барт бац царна юкъахь. Иштта и Макка и хьайина, цигахь шайн бизнес йина, шайн дахьа тӀе а лелхаш, олуш там бацахь. Вообще даже бийца эхь долуш нах бу-кх уьш, суг хаьттича. Не люди ши-кх уьш, хӀуманаш яц. Кхетий? ХӀинца Ӏаш бу цигахь. И цара нах бина лелаш вай бараш бу. Фийжа, фийжа, хьайдар дита дата, нехдar тӀелаца гӀерташ волу саг вац хьо. Саг вац, цара духар тӀедоху гӀерташ волу саг вац хьо. Цара юуш йолу яам юуш холчо вац хьо саг даже, хьун боху бакъдар дийзи. Хьайн яам яхьа, хьайн духар дахьа, хьайн Ӏадат дахьа, хьайн закон дахьа, хьайн порядок. Хьуна дас деш дита дата. Сильные люди всего мира восхищались нашими предками, наша форма одежды. Куд ерш мича кхача хет ца хаьа суна, аба, вежарий, Дела возна реран доккха хьан ду. Хьо метте кади цӀа хьашт вахар латташ даккхир, вай хӀунах дуций. Цхьа а ву метте хьаятта, жви хатта, хьан новый янчо. Хьан цунам цу цӀанкал мир бита, дӀаяккха. Жиг духкуш ву яккха, вай цӀахь дохьун иза. Язина листочка, хьажий муридаш жижиг ма дохку. Ай, хьан да, ваши, хьан кхийса, ва хьан тир кхечу дан мега дацара, хьун букъу бакъдар дийзи. Иштта уже гена бена берш, кхетий, с каждым днём дальше и дальше идут уже. Суна ца хаьа, Я, суна-м ца лаьа, вовшах латар ца лаьа, вайнах къам вай иштта кӀезиг ду, вӀашагӀлеттачу вай. Царна как раз деза ду, хьан ду иза? Потом они сюда ещё другие придут. И дан гӀерташ бу уьш. Цу хьамах суна уггар кхераш дара иза ду, ершке. Хьаялийна Палестинцаш ю, эжи ю кхуза йилаш, автономи хьая, йо, у метте бахаш бу, вай декъастичу, гӀалгӀай мехка ба, нохчий мехка ба. Вай дица дийцад, хьалха дийцад вайса къамел. Аша чу баллехьий, вай дезалш балийна бу ма бу уьш. Балийна бу бу уьш. Суна-м кху дукха хан йиса яцара оцу, день простоять, до ночи продержаться. Со дукха бу оцу, боккхий бу оцу. Иза дукха хьама ховш. Суна-м кху дукха хьама хацара, суна чу дукха хьама ховш, нах бу юкъе. Дела вознур, Дела воккхур. Вай ца йист ца йоккхий, я хьан Ӏатам ца дой. Валлахи, биллахи, кийгара хоза нах сан бигӀирташ бу вежарий. Дала иман лолда вайн, сабар лолда вайн. Дала барт цхьаъ болба вайн. Дала дуьхьал долу. Со ваьнна шу. Цара хьажий цӀа вогӀучу нах, ахча лучу нах, цӀиллиг цӀа ца хотту цара, хьуна ахча мичара даьлла олий. Вообще ца хотту цара, бала бац, ахь таг вина даьккхинехь, муха даьккхинехь, хьо тюрьма чохь хилла вац. Цхьа а хӀуманна бала бац цара. А просто деъний, молодец, Шишан, машалла, хьан волу оккхе дона, хьаджи бохуш дац, и дешнаш дуьйцуш хьоьга, до того дона, Ӏасаре вогӀуьйту йо хьайн даг чохь дац дона, иштта и хӀумаш лелош, иштта ӀийгӀа деш лелош ду бара сан адам кхин ма ца боху. Вай хӀума дицдина, вай хӀинца хила долу. Шуна ма хеза, шуна ма хаьа, цхьаболу нехан нах дийна болуш лаьттах ма боьхкина цара. Бохк ма боьхкина цара. Хьан ваийтинера Фатхьи ойла е, хьан ваийтинера Ӏарбало ас-м ца валийнай, ле тхан дас ца валийнай, ле сан лулахочара ца валийнай, ле сан юьртахоша ца валийнай. Хьан бахкийнера уьш дона? ХӀунда бахкийнера, оьшуш ма бацара вайна уьш? Цигара хьуна цо дуьйцучу цо Аллах ца олу хьуна, цо Делехь яха ву, но цхьа понятие подменить йо цо. Вай Ӏедалехь дац олуш дара вай кегий долчу наха, вай Ӏедалехь-м дац и олий. А цо Ӏадат аьлла дӀадахийтара и дош дац. Иштта дӀадохуьйтуш, массо а меттахула. Цхьа хӀума тӀе тоха дара, синца мила ву ца хаьа кхин, а? Хьенан тайпанах тукхамах ву? КъотӀалгӀайна хӀума ю кхин, и ма дуй вай дийча, хӀуш хьа а йогӀий, хаза хабар дуй, дӀакего яхча, цхьаъ нохча хуьлуш ма яц уьш. КъотӀалгӀайна хӀума ю кхин, Фатхьи, бийца бух бац цуьнан, къотӀалгӀайна хӀума хуьлий? Марш вогӀу, Халиф. А цхьа хӀума, 80-е года, вон. Те времена, а нохчий ботт иштта вай мотт буьйцуш хилча, мы не искали ихний корни, хьо цхьа конкретно церан, баккхийчарна ховш хилар, ну, мы, мотт бийцу без акцента, хьоьца школе лелаш хилла аса, цхьа уже нохчи ву аьлла, тӀелаца кхахьа аса, кхетий? Вот точно так же иштта, цхьа зама хан дӀаяьлча, цӀа ваьхкинарш, суна тӀехь уьш, бовдиг бу цигахь уьш, иштта Ӏеман бац, цигара хӀу йой, цигара хьаяьхка палестинцаш. Они убегут, но если не убегут, иштта цхьа хӀума а хилла, хьовла цкъа дагадогӀу, цыганаш хьан чу марзича уьш, конкретно хьа а луьйчу, поезд тӀе ховш, выдворять бира-кх вай, цхьа хан яра-кх иза, в каком году, даг ца догӀу суна. Через 50 лет Ӏахайча уьш, цунна цаьрца хьалакхийчарна иштта уьш нохчи бу моьттуш, иштта нохчи бу, нохчи бу бохуш. ХьадогӀу ду аса юха а уже дӀакего даьлча, бух вай кего болийна бац вай тайпа а, тукхам а хилла, ты веришь, что отец, хьайн прадед, меллаг тезет дикан вон хилча, хьайн гергара нохчи, маьхча, вообще даже хийра просто цхьана тайпана хилча уже, цхьа семья йолуш санна, мы знали, что, ну, баккхийчарна, они знали, ну, вот этим, они никогда не упрекали их, буй тӀебаьхкинарш. Это тахана уже дошло, вынужденно ду-кх кегош, вай Нохчийчуьнгара яра хӀума догу ма дац, цхьа хӀун ю а ца ховш, цхьа пал хиллачиге дац, нохчи ву иза, цуьнан да а нохчи ву, да а нохчи ву бохуш, иштта хета дӀа кего волавелчи, олу хьастагӀа цхьаъ вецара татарин, чё вы хотите, ох, Рамзан сам построил, всё восстановил, хӀун яхь дина, хӀун яхь, чем он не... Цхьана эха сахьт, цхьана 20 минотан беседича, вообще мичахь ваьхьа корниш, татарин ву ша бах, представь, де. Иштта уьш бу-кх вай. Иза татарин ву-кх до нийсо канал чохь Абу Зайд бохуш, уьш нера. Иза а татарин. Ну, дӀа а вахана татаршна дийца деза цо бусалба дин. Фатхьи тахана кегийча Фатхьи тӀелоцуш нохчийн къоман цхьана тайпанах вац и. КъотӀаллин хӀума хилла Фатхьи, я еана вай дайша дӀахӀоттийна долу Ӏедална тӀе куьйгаш первый дӀайолаелларг и ю. Делан накъост вийца веш вацара, Аллахьца накъост лоцу аьлла деш, подмена понятий олу цунах. Но ФСБ приёмаш ю уьш. Делаца накъост, Делаца накъост нохчаша ца лоцу. Аллахь ву и цхьа накъост лоцуш, цхьа хӀума новкъа долуш, оьгӀаз оьхуш, реза воцуш, цхьа нах байий бохуш. Вай тхо кхоьллина волу Дала, тхуна вевзаш волу Дала и хӀумаш ца дуьйцу, тхоьга-м ца дийцина цо уьш. И шу Аллахь ву и постоянно реза воцуш, цхьа нехан Ӏадаташний, нехан гӀиллакхашний, гӀуллакхашний, нехан Ӏедалний. ЧӀогӀа реза вац, хӀара бидӀа йо, Ӏарбой хила дӀаяла боху Аллахо. ТӀаккха оха хаттар до, хӀара къам иштта хӀун дан кхоьллина цо, кхин къаьмнаш хӀун дан кхоьллина, шен культура, шен мотт, шен традицияш йолуш. И кхин приход тухуш кхоьллина цо и къаьмнаш. Иштта цаьрга цхьаволчуьнга хаьттича, ты кто по нации аьлча, да отец молдаванин, а мать итальянка, а дед пакистанец, а бабушка татарка бохуш, дац, иштта хуьлу. А вайчара тхуна тхайн пхи да вевза, тхайн ворхӀ да вевза, тӀаккха дӀаваха веза кхо, пхи ден, ворхӀ ден тӀехь цӀена, и до хӀун ю ца хууш, мича ю ца хууш, хӀун шайн тӀаьхьа. ЦӀахь дӀаяздина ю, кинишка ю хьаяхьаш аьлча. Просто кхоъ лоха, виъ лоха дана тӀе ваьлча, тоьуш ду-кх вай муха хилла. Кхетий хьо? ВорхӀ воцчу дӀа ца вахча. Примерно. Гордиться деш ала кхара, иштта суна ворхӀ да вевза, кунехь динарг, кунехь динарг. Юха эцу метте ахь цара иштта уже гордиться деш велахь, ховш ду-кх вайна хӀун ду, хӀун хьалаца еза. Аса дӀа аьлча, короче, хьан лета-кх церан, дац? Троить дан бийла кхо уьш. Просто шен вари да, вари да, Ӏали, уьш муха Ӏийна те аьлла, оцунна тӀе истори хотя бы, я не знаю, къавелча, со сан къавелча меттах ца бовлахь, уьш пока цхьа а вац кхо уьш, оцу хӀуманна бала болуш дуй. Осал мотт, бӀоьха мотт бийца цара. Я не знаю, тахана просто цаьрца къамел деш, цхьа второй дош дуй, уже цхьа осал, гӀазкхи хӀуманаш юкъа Москва Ӏаш берш цаьрца къамел деш. Иштта бум, бум. Ас бахьа веза, нахос уже воккха ву. Юкъера дӀадаха ца мегахь дешнаш, воккха саг ма ву. ТӀедисна-кх, вайн тӀедиснехь, иштта дӀадахча диса-кх. И дан вер тӀе дӀабийца нахчи мотт ца хаьа царна, гӀазкхи мотт, тем более, дац, гӀазкхи моттан бийча, действительно, матершинами цу юкъа йогӀуш яц. Иштта хьал ду вайга тахана чӀогӀа. ХӀинца селхана хилла ду-кх, свечкаш дӀахӀоттабой, лечение йиш йоцуш, гӀийла кӀентан ког дӀабаьккхина херхахь, дац, свечка латийна, даже чикх бац хьуна. Кхетий хьо? Иштта дона, вай истори ю, вай Сибрех дикаш, вай нах чуьра ара а баьхна, дӀа ца вогӀуш верг вийвиш, вай тӀаккха иза дӀаяздина дуй бохург ду, вай бакъал хилла долу ма ду иза. Тамашийна-м дона вай наха дуьйцург дац, и кхин хӀума оправдать дан гӀертий дац, и любой боьхалла дац, и шенаг охьатаӀадой. Вай шайн дех-ненах къахеташ, шайн ден-дех къахеташ дона, къахьегийтина, Сибрех вега, может, хьан третий дахар там бой, хьалакхуьуш волу кӀант. Хьайнех ойла е, хьо, со оьшуш вац хьуна цхьаьллиг цхьанна, ахча вайшинга далахь оьшур ву хьуна вайшиъ царна, ахча дацахь вайшиъ оьшур вац хьуна. ХӀинца масала, и до, хӀинца со ала дашна Сири воьдуш ву, хӀинца сан да Ӏовдал хуьлу-кх, например, дика ду, гӀо, дика ду, аьлла, тӀаккха сайн семья ас дӀавахана со. Но ас суна дицделла сайн эцин дега хатта. Дада, ас, со цигахь лахьа сайн семья цӀе ялур ю ахь. ДӀа яккха йитина Ӏад цигахь по рукам яхийчий дац и хӀума, и хьалакхуьуш долу бераш, уьш лелийчий дац хӀума. Иштта Ӏовдал дац сан валахь, хӀума дац и. Ну, ден-ненах лечкъина бахана ма бай баханаш дона. Тахана цигахь хьийзош ма бай и зударий дона. Шуна кхинаш ма гиний иза ролик чохь, дуьнен чу девлла бераш ду, хьанах девлла ца, хӀун ду ца хаьа. Эцу пропаганди тӀехула бигна бацара уьш. ХӀунда ца олу харц дерг, цигахь дӀаяздина дуй, цара яздиний дӀа, Оха пропаганда йинера, Ӏехийна шу, Ӏеха а дина дӀадиггера. ХӀинца шайна шаьш хьабагӀуш зударий тхан бала бац боху. Ала а ца олуш, иштта Ӏаш ма бу уьш. Хьабохуш буй цара уьш? А нах хӀунда бу ахчанаш гулош уьш хьабаха, цхьаъ хьаяккхина, хьайоккхур яра бохуш, пекъарш нах бу дона, 10 евро, 100 евро гулор дара, а вукхана-м дуккха ма дезий, эзаршка дац, дала ма дезий царна, уьш хьабаха. Вот иза ду шуна, дӀаяздина а доцуш, а на самом деле ду иза. Иштта ойла е коьрта царна, жимма шайн коьрте болх байта, хьалакхуьуш болчаьрга боху ас дона. Вай цӀера цхьаъ вара-кх, Музам дагадайцара цу баш хьехам. Ас хьан белахь суна наличку хьаяйта аьтту хиг бара. Бу-да, бу-да, дӀахьажа ма ву. Реза хила. Ас заодно хӀотта а мега дона. Кест-кеста хӀотто еза иштта ерш. Представь, ден хьуна стахана исс баттахь хьо кийра лелийна, хьан нана хьо дуьнен тӀе ваьккхина да, царел лакхарах муха хӀоттор ву хьо санна долу адам? Оцунах чӀогӀа цецвала-кх со. Даже хьо санна долу аьлча нийса дац, Абак, хьо санна ма ала, хьо санна аьлча нийса дац, уьш вай санна бац уьш. ХӀунда ву те даже хьалха иштта Мухьаммад пайхамар ву бохуш а хилчи, в то время суна-м ца хайна аз иштта лакхара хӀоттош, сан поколение йолуш. Тахана хьан гучудуьйлуш дерш, оццул цуьнан доказательство. Делан Элчан цӀе хӀун ю? Делан Элчан цӀе Маккахь болу керста нах бу цара олуш, Музаммам олуш цо олуш. Мухьаммад бохург ду хеставеш верг наха, вуьйцуш верг, хаза вуьйцуш верг боху маьӀна ду, а Музаммам бохург наха сийсаз вуьйцуш верг, сийсаз верг бохург ду. Хьан вогӀуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара цуьнан ала а ца олуш хӀума ца дуьйцу, цунна уьш дийца ца лаьа цара дийцинарш. Музаммам вогӀу, и хуьлу цуьнан, хӀара хуьлу цуьнан бохуш, и къамелаш деш болуш хьан вогӀуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ЛадогӀа цуьнга. Аллаху акбар! СубхьаналлахӀ, олу Делан Элчано, хьажахь олу. Ма чӀогӀа Дала ларвеш ю олу Делан Элчано. Уьш цхьа Музаммаман неӀарш кхайкхош бу, со Музаммам ма вац, со Мухьаммад ма вай олу. Делан ладогӀа. Дов дӀа муха дерза хьажа. Цундела оцу хьадисчу Ӏела тагӀафул олу цунах, хӀума тесна ца, как будто хьайна ца хезна санна, а тесна ца до, цу хьажа, оцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дуьхьал цхьаъ эллехьара, цара цуьнга цхьаъ эр дара, тӀаккха Элчан асхьабаш хьабохур бара, тӀаккха уьш кӀезиг бу Маккахь, уьш хьийзор бара кхетий, а Делан Элчано хӀун до, Ӏалайхиссалату вассалам, тагӀафул до цо. ТагӀафул бохург хӀун ду? Цхьа шен ша цара ца вуьйцуш санна, сурт хӀоттадо цо. Вуьйцург Делан Элча ма вай, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан юьхь дуьхьал хьабохуш ма дай и, цхьа улло тӀехвохуш ву и кхетий, а Делан Элчано хӀун до, хьажахь олу, СубхьаналлахӀ, олу Делан Элчано, ша ма чӀогӀа ларво Дала олу. Уьш цхьа Музаммаман цхьа сардамаш кхайкхош бу, ша Музаммам ма вац олу, ша Мухьаммад ву. Кхетий? ТагӀафул олу цунах. ТагӀафул даро дона дукха хӀума дӀадерзадо. Дукха питана дӀадерзадо цо. Иштта хӀума ду. Иштта дӀадолу вай майралла, вай къонахалла дуй, иштта и хӀуманаш и, хабарш юьйцуш, дац юккъе хӀума. Нохчийчо эр дацара хьуна, нохчийчо эр схьавер ду накъост. Хьо хьангалуьйш ву, ахь соьга-м ца бахара аьлла, къамел дийр дара. ХӀара яра Ӏарбой дац, хьажа, цо хӀун боху, хьажа, цо соьга ма ца боху. Иштта хьалоцуш ма ду Ӏарбо дин болчара дац, тӀаккха вайна тӀе а кхуллуш ду и хӀума. ТӀаккха вай къонахалла дӀайолу, вай Ӏадаташ дӀадолу, вай гӀиллакхаш дӀадолу. Оцу динахь болчарна цхьанне хӀуманна ойла ян ца лаьа дац. Корте болх байта ца лаьа царна, я корта чохь болх бан хӀума я юьйту цаьрга. Доккха хӀума ду-кх эцу хьал тӀехь. Эцар битва йолуш хьал ши церг яьккхина меттиге. Мухьаммад вуй шуна юкъе бохуш, мах беттачарах, ма ала хӀума а бохуш, представь, де. Дала ларош хилча, ву со, аьлла, хьал хӀунда ца гӀиттинер ду? Оццул просто а моменташ оццул истори хотя бы уьш цара ешча тӀаккха цхьаъ хила там бара цунах, но пока не юкъера, метта бохуш берш бу шуна просто кхуза, счётчик яц дӀахӀоттийна. Это если вот так продолжится лет 10, дукха чӀогӀа хувцалург ду шуна хӀара хӀума, Дала мукъалахь. Я дерриге субхьану хилчахьана ду, субхьаналлахӀ, Аллаху акбар. Адам, Адам, хӀунда хьо ахь? Четырех с половиной. Четырех с половиной. Цо декъала дац, Аба, Умар. Оцо дуьйцуш лаьттача, музаммил вац и, цо ша вуьйцу хаьа цунна. Нахана ма хаьа шаьш мила вуьйцу. Прекрасно. Дийна вуй те, интересно, аз дича, оццул хӀума дича. Дика-м виц цара, уьш АллахӀера дуьхьал, уьш даржа деана бу, уьш царна шайга мегаш яра иза. Цо диннарг магадеш лелаш. Адам. Марша вогӀу, Адам. Хьажа, ойла е, цо санна Ӏадде боху дац. Намекать деш вай, Ӏадде боху, хьажа, шен юьш ма вац. Ӏадде боху дац. Юкъа ца лаьтташ дац хьайн. Шайн де доцучу хенахь дийцина цара и хабар, шайн де доцу хенахь, керста нахана юкъе, жуьгташна юкъе дӀа а бахана, царна юкъа дӀа а лешна шайн де доцучу хенахь. Царна шаьш хӀинца Европе дӀа а дахана муха Ӏаш ду вай? Дац керста кафиршна юкъе а дахана. Иштта дуьйна шайн де доцучу хенахь, мега ю шайн де хилча дуьйна цхьа гӀурт бу. Де хилча мегар йоцуш хӀумаш ю, на самом деле. И ду, Жамма яц ки. И бан ди, Адам. Дес хабар дуьйцу. Вай мах вахь хӀума. Цул Ӏовдал хабар дуьйцу. Когда мы слабые, мы принимаем помощь от, когда мы слабые, мы принимаем помощь от мушриков и от немусульман. Так пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, принимал. Не то, что он в Мекку заходил, когда был слабый, он от мушрика защиту взял. Он его иджар делал, он сказал: «Вот этот человек под моей защитой, попробуй кто-то её тронет. Со мной дело будет». Это мушрик был. Вот так, когда были слабые. Когда стали мусульмане сильные, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда мушрики предлагали свою помощь ради трофеев, он сказал: «Нам не нужна помощь от мушриков». Когда мы слабые, Я кхин цхьа мысль сан дагахь хуьлу юха дӀаолчу наха шуьга дика дӀаала ца хаьа суна дукха эмоцияш хьала а йолий. ХӀокху хьажа, хьо Ӏарбо махка ваханчу хьуна массо а литература карор ю хьуна, но хьуна никогда карор яц хьуна нохчийн дийне лаьттах боьхкар, нохчийн зударшкара, пӀелгара, лергара хьайогӀуш, багара бабушкашна, йоккха стагана даже дашо цергаш хьайогӀуш, хьаегӀар, иштта бойуш бара бохуш, хьуна никогда язйина карор дац хьуна цхьана а меттахь иза. ГӀазкхаша дуьйцур дац хьуна, баккъал хилла долу хӀума ду хьуна, дӀаязйина дац бохучуьнга боху хьуна аса. ХӀунда ца язйина и дац цара даже? Яз ма ца дина цара и да. Шаьш батарейкех тоьхна бер дийр цхьаъ дац хьуна, иштта батарейкех тоьхна, чугунный батарейкех тоьхна бер дийна меттиг цхьаъ яц хьуна, уьш дуккха ю хьуна. И хӀунда ца дийцара цара? Иштта зударий хьийзабора бохуш, и хӀунда ца яздо цара дӀа? Уьш хӀунда ца дуьйцу эцу суьйличо, эццахь и дира эцу нохчашна бохуш? И хӀун дуьйцуш ву? ХӀинца селхана хилларг мер кӀелахь дерг Ӏаддитина, геннахь дерг 100 стагех чекхдаьлла, ду дац а ца хууш долу хӀумаш дуьйцуш ма ву иза. Гуш дац шуна, вай жимма болх байча коьртега. Алам дуккха а дара сан. Хьажалахь, и до Украинехь гайтина болу нохчий барий цхьа хӀума лачкъош цхьа пайда боццу мер цара лачкъош яц цигахь. Кхетий шу, миллионаш ле, миллиардаш лечкъош бацара шуна уьш. Эцу нехан цӀераш ца ехара цара. Уьш чеченаш бу элира цара. Нохчий бу аьлла, целый нацин тӀекхоссара цара, дац, чечены аьлла, дац. Вайна ма олий, со кхузахь хьавале, хӀокхахь уже бухахь, вай варварш ю, ну, казахаш муха дийцина, адамаш дойуш цара, адамаш дууш цара бохуш, цаьрга дийцина хилла. Иштта боьха, хӀокхахь хьадийцина хӀумаш хилла яра шуна, кхетий шу. Ӏарбоша хӀунда ца олу, делахь вай бусалба вежарий бара, бусалба нохчий бара, дийна болуш лаьттах боьхкий уьш, иштта байий уьш, коьрташ бехий церан, церан черепаш вино мала, пепельницехь дӀакхехьий цара бохуш. ХӀунда ца яздо цара иза вайх дерг дуй? Уьш маьрша ма бу, вай цӀа а маьрша дитина ма дац. Сибрех дуьгучу нах берг сингаттам ма бу, тӀе герш деш, цхьаберш байина, вуьйш цӀера баьхна, цул хьалха до и, вайна а кхечи и, вай берашна хӀун кхочур ду ца хаьа. И хӀунда ца яздо дӀа цхьаллиг цхьамма, и хӀунда ца дуьйцу? Иза яхкел, иза охьахиъ йолу, иза накъосто и, вуй и, цунна цӀе ца хаьа цунна, и цунна. Цо хӀунда ца дуьйцу до? Цуьнга ладуьйгӀуш Ӏаш ву цхьаъ охьахиъ, 92-й, 93-й, 2000-й. Пониманием имама Шафии, рахимахуллах, а не пониманием ваших грязных мозгов. Подгоняйте ислам под свои ширки, под свои адаты, под Къена вахана къа дисарна а кхоьруш, хьаша вахана бехк бисарна а кхоьруш, шайна хьадинчу дикан дуьхьал дан дика а долуш, вонна дуьхьал дан вон а долуш, тӀамехь каравеанчу мостагӀчун, йийсархочун тӀе куьг кховдор эхь а долуш, тешнабехкаца букъ тӀехь Ӏаш дохар осала а лоруш, къизалла кӀиллочун амал а лоруш, да вийна, ваша вийна мостагӀа юьхь-дуьхьал а нисвелла, иза герзаца вацахь, цунах чӀир а ца оьцуш, иза меттахь цамгарца велахь, товелла маьрша валлалц хье а ца веш, шаьш къардан веанарг са а эцна а ца вохуьйтуш, хьаша дахила веанарг дог эшина там база а ца вохуьйтуш. Лелла хӀумаш ду уьш вай ламанца, уьш ду Ӏадаташ. Осал долу цхьа Ӏадат нохчийн Ӏадат дац. Цундела лардина Дала вай къам. Иштта амал йолу нах эша ца ло цхьаьнгге а. Нийсо Дала ларъеш ю, Дала толош ю даим, толор йолуш ю. Заданием хан выдвинул вайнахам жёсткий ультиматум. Потребовал ежегодно платить дань, присылать в его гарем по пять самых красивых девушек. Чеченцы ответили завоевателю лаконично, коротко: «Всё хану будет, но только когда нас не будет». Хьалха дуьйцуш дагадогӀу шуна, по-моему, Тимурович дара, чубехкачу, иштта вайна тӀебахкийтина цара, иштта кхин переводчик хӀума а воцуш, вай вистхила веанца эцна юххе лаьтташ, хьаьжкӀаш ялахь, короче, иштта объяснять деш, оццул дукха бу тхо, эрна тӀом ца беш дац, ца де олуш дац. Дуьйцуш лаьтташехь, со стороны хьаэна, эца боргӀа лаьтта, цо тӀар, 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 тӀар аьлла, меллиг дӀакхаьрна. Иштта рассказ дика дага ца йогӀу суна, хьалха йийцара-кх ас. Дага йогӀу ца йогӀу суна. Ламанца ма суна дагахь дисина ковнаш дара, суна дагахь дисина бӀаьвна чу воьдучу неӀарш яра, амма и неӀарш лоха яра. ХӀунда деш ю те неӀарш лоха? Хьаша дукха чӀогӀа сий деш ву вай, дукха чӀогӀа лоруш ву вай. Хьешал деза хӀума дац. Цунна шен дина цӀа хуьлура, цунна шен дӀабиллина кхача хуьлура, цунна шен тӀе таса, кӀел таса вуьтуш мотт хуьлура. Цуьнан говрана дӀабиллина кена хуьлура, докъа хуьлура. Чу шу и хьаша, иза паччахь велахь а, мила велахь а, охьатаӀийта дина ду и ков, и некъ чу вогӀуш заманчу. Ша хьашал веана цунна хаийта, виц ца валийта, ша дехьа ша баккха. Кех чу вогӀуш заманчу ков охьатаӀа везаш ву, неӀар чу вогӀуш заманчу неӀар охьатаӀа везаш ву, корта охьа везаш. Цул тӀаьхьа цунна хаа деза, оцу чуьра доьзалца, оцу чохь елахь йоӀ, йоӀ йиша, зуда, нус, кегий нах, баккхий нах, церан йолуш. Хьалха къонахий дерриг а хьуьнарш кхерч ларбар, мохк ларбар, гӀиллакх лардар, зуда, йоӀ, йиша лардар хила яц тахана, хила безаш болчу къонахаша ларба безаш мотт бу, меттахӀоттон езаш гӀиллакхаш ду, лардан дезаш хаза ламасташ ду. Тахана хьалха шаьлтанца дина гӀуллакхаш тахана хьекъалций, кхетамций дӀакхехьа дезаш ду, багарца, маттаца, оьздангаллица. Вай олуш ду, собар мел ду оцу стаге, аьлла аьлча, собар кхачаделлачул тӀаьхьа собар карош къонах ву иза олура хьалха. Тахана хила беза и собар кхачийначул тӀаьхьа собар карош нах. ХӀокху хьажа, до Зеламхас аьлларг дацара, ваша вайн гӀо дан дагахь бац шуна алар. Хьажа, до ас оцу чохь аьллачунах цхьамма аьллера, уьш вайн дала дезаш ма бац аьлла. Суна ца хаьа, цо кхечу кепара аьлла хила мега, но суна иштта кхетта-кх. Вай юкъаметтигаш лелош бац уьш Америкашца царна, миллиардаш луш царна. Французашна выборашна даьлча ахча а луш. А вайгахь вай ахча ма дац. Вай паспорташ ма дац вайнаш, вай лелош, вай нохчийнаш. Вот тӀаккха вайна гӀо дан мегаш дацара цара кхечарна санна, делахь ваша метта бахкалц, дӀаса дала деза ван. Вы поправили наши спины, о, чечены мусульмане бохуш, и хӀумаш дуьйцуш ма бара уьш. Американчашка ма ца олу цара и дешнаш, ахча ло. А вай гундала дезаш дацара цара. Вай дера дара догӀун. ХӀа, ара ахча ду шуна, шайн метта ма хӀоьттина хьалур ду аша аьлла. Вай лур ма дара дӀа, вай дала ма делла. Нохчаша дӀа ма ло. Ша бакъ волу нохчочо дӀа ма ло ахча, цхьа вегга-м хуьлий догӀун, ца хаьа суна, и цхьа вегга ву. А дукха болчара дӀало. Вайн дала дезаш бара, ца делара вайна. Иза дӀаяздина дуй цхьана а меттехь? Иза хила долу хӀума ду шуна. Иштта хӀумаш ду, кегийча дуккха ду уьш дийца. Просто хӀун ду аса хатта тахана, тамашийна хетта суна дац хӀара дерриг а хӀума чохь. Бехк ма беллаш ду дийца. Цара муха ло и дан де, и дала меттиг йитина ца хилча дац вайна. Вай паспорташ, вай конституци, вай уголовный кодекс тӀе ма хьаьжжина, хӀорш ву акхарой ю аьлла, сразу кехаташ кхиссина дӀадохуьйтур долуш, кечдина, охьадехкина ду-кх вайна, дац. Вайна гӀо дан гӀерташ бара, хӀорш Америке ваханарг бусулба нах вовшах тоьхна дац, охьа а хевшаш. Догге Англе ваханарг бу иштта и нах, и Ӏаьрбой тӀаьхьа ца бохуш. ХӀокху тӀе хьадалийкх вай кхара. Ӏаьрбалочо тешнабехк дика бо догӀун, чӀогӀа Ӏехаво цо. Ас аьллачунахьа, аса хӀоттарна олсана гӀерта делахь ца боху, цара деш дерг ду-кх. Вай къоман тӀехь динарг хьовсуш, со цхьаъ ма вац ас вуьйцуш верг. Ас ма ца боху, со кхин соьл чӀогӀа вон хьолехь бу нах тӀе ца лаьцна ма ца боху ас. Вай къоман гӀо ца дира цара. Да пошли вы аьлла шайн дагахь, баккъал хьа ца олуш. Цхьа Буратин, 1975 год аьлла цхьа мультфильм ю, Буратин санна лелош ду-кх цара вай. Шу пачхьалкх кхелахь шуьра, вот тхан пачхьалкх ма со ма алжам, тхуна хьоьгара хӀума ма ца вуьжу, нах вас. Тхан и доцу дера дуй, тхан нах бала а белла, тхо цамгарш йолуш, хӀинца нах цомгуш болу дера. Тхан цхьа хӀума дӀадоло гӀерташ дара, тхан гӀо де аьллера оха хьоьга. Хьо цхьа хӀума моьттуш, хьо, оказывается, ямарттаг хилла догӀун. Хьо бусалба ву бохуш. И пича йоцуш дац, тхо Ӏеха а деш, иштта лелаш хилла аьлла. Цунах кхета деза кхо. Царах тапит деш, гӀовшах хьашт доцу хабарш, буьйхамаш юьйцуш, хьо мичахь ву ала, хьо важа ву ала. Хьо метта боху, Москва йоху. И кхин территори Ӏаричи просто Москва туьйра йоху. Хьан черепаш йоху, хьан нехан цагахь. Шайн чохь вино молуш, шайн пепельница шина. Со Ӏад витан ас хьоьга, гума ма ца боху ас хьоьга, наоборот, царна тӀаьхьа а гӀоттий, хьайн са дӀа ма ло боху хьоьга. Хьайн вешина тӀе ма кхийда боху цуьнан ваьш вина, кхин ма ца боху ас хьоьга. Со ма ца хьоьга гума бохуш. Бехк ма беллаш, дукха дийцина. Маршалла цаьрга меттиг даьллачеран. Иза жима къонах вара, кху чохь Ӏачкиш дехьа вара. Хайрулло, майрулло, хӀун нах динарг боху цаьрга ла ма долуш, цара пӀелг буллуш бара цо. Бохуш дуьйнаш долуш. АллахӀ Дела ву бохуш дуьйнаш долуш кхелгам бу. Ямарт ву ам ю. Шайн хиггам ду. Сан доттагӀа ма мотт дахар ду деха, бӀешарахь хьо вахарх дукха ца веха. И буьйса еха ю дийнал шозза, бӀешаре ах дакъа деза дӀакхосса, диссинерг хӀумма а дац. Сиха елла цу хенан дарц, цу дорца боданехь суй хила гӀерташ, хийла шо вай дӀало хьекъале кхийдаш, юучунна, молчунна хан дӀа ма йоьду. Цамгарша хьийзавахь кхин а эхе воьду, сан доттагӀа ма мотт дахар ду деха, бӀешарахь хьо вахарх дукха ца веха, стигалара чу богӀу догӀа тӀадам санна, вай дахар чекхдаларх хила хьо тешна, цхьа тӀадам, ши тӀадам лаьтта тӀе боьсча, цхьа хаза заза доккхий дӀахӀутту вайчуьра, хилахь, хилахь, сан доттагӀа, тӀадам, тӀаккха бен хир дац хьох хьакъ долу адам. До, и ролик шохуш, чохь хьадуьйла Шаме бохуш чарна тӀе а гӀой, хӀай, хьайн валан вира аьлла, тхайн лебина тхан йижарий, тхан вежарий дӀа ма бигехь догӀун. Хьо хӀинца хӀун деш йоккха догӀун аьлла. Цаьрга хатта деза барт дуй, царна тӀе кхача веза. Церан адресаш карор ду, уьш даим ролик шохуш Ӏаш бу, шек дӀа а бохуш. Уьш бу вайна бехке беш. Вай дац аса-ма, хьо дийна вис боху аса-ма. Важнаш бахана ма белира боху аса. Аса иштта боху. А цо хьадуьйла бара, хьадуьйла хӀокху Шамехь дӀадолуш, къехь де хуьлуш ду шуна бохуш, лебира. Цаьргара адресаш дагӀе, цаьрца встреча а е, хьо вир дара але, вист бу нах лахь цуьнга, йо дуьхьал туйнаш бу нах тух цуьнга, кхидӀа аса, цуьнан хӀума де ца боху. Иштта боху аса. Ас ма гӀо баьхна цига, ас гӀо ца баьхна. А цо хьан дуьйла бара, цуьнга барт хаттахь сан ваша, могуш хир ву, чӀогӀа леташ хир ву, Жеки Чан санна хӀумаш хууш хир ву. Цаьрга хаттахь, пожалуйста. Уьш святой бу, цара вай, цара дуьйцург бакъ ду, церан хӀумаш нийса ду, хьан хӀума нийса дац. Язъеш бу. Иштта общем олуш ду-кх цара, общем баха сан, Ӏадити вай соьга олуш дерг. Аса ма цаьрга ала багӀий, аса цхьа левина вац, цхьа, со наоборот, вай дика цӀе яккха ле, вай наха любой нохчичун дац, аса сайга кхаьчча вай нохчи дац, миччахь вазмелла вайтар вара любой къомега, вай гӀиллакхашций, гӀуллакхашций, ша и лелар вара иштта дац, нохчичо нахана теш бехкаш ца бо. Керст болуш ша нах дац, керст, ши керст волуш. Ас цхьа подробность юьйцучун Дела дӀадой бо. И керст нах важа вен гӀертачу, ас жимма орца доккхий хи, кхин накъост оьций, хӀунда аьлча цхьаьнгахь герзаш дара, вукхуьнгахь герз дацара, вуьйчу кӀелхьара ма ваьккхина ас. Дела дӀа ваьккхина. Сайн хаа ма хиъна, до того дог леза дац, кхеравеллера важа дона. Ма вейтуш аьлла, цхьа Дела гӀерта вай нохчаша гӀо дира, ца вейтара къина ас вукхарг. Цара шайн цхьа оьгӀаз бахана вен гӀерташ бара уьш. Иштта лелла ду вай. А тем более сайн къомах долу нах, цхьамма наха лебеш лелош, чӀогӀа хала хета-кх суна дуй, чӀогӀа хала хета суна. Кхана Ӏуьйранна кхин тӀекхуьуш берш Ӏехор болу дера цара. Хезар дацара те, бакъдерг дуьйцуш ву со, харцдерг дуьйцуш вац. Вайнаш хир бара. И Албаков, цхьа Шемал ву хаьа суна, Албаков бохуш. Цхьа хӀума юкъа цхьа шнир дац. Уьш гӀалгӀашна хӀума бохуш вац шуна со, дац. И шайн, хьайн махкахь дерг, хьайн махкахь и шарӀат хӀотто гӀертий, и Нохчийчохь шарӀатий, бусалба диний дӀахӀотто чӀогӀа меттахваьлла ву и Албаков бохуш йолу. И хӀума юй? ХӀунда аьлча бусалба дин дуьхьал лоьцуш цхьа тоба юй, хӀунда аьлча юй бохуш дац. И массо а Ӏуьргахь и хӀума шийчаш дац, дераш. Нохчийчохь шарӀ хӀотто лууш дац. ХӀуъа дина чӀогӀа вайна сагатдеш. ХӀара хӀумаш мича-мичара хьа а йогӀий вайна, суьйлий, дехьара, сехьара дац, вай Нохчийчохь и хӀумаш лело гӀерташ бу уьш, и шайн таг сацохьара аша дац. И волчаьрга дуй? ГӀойга ца сацойтуш бара. Сацохьара аша дуй? Вай цхьана юьртахь хьалакхиа ма дай вай, тӀаккха юьртахь хьалакхуьучу нахана вовза ма вовзий хьо, да, аца хьан плюсашций, хьан минусашций, кхетий хьо, хьо вовза, цара хьоьга эр дукха дош дац, дукха минусаш ду, ле дукха плюсаш ду, царна ма хаьий, ахь хӀуъа дичи. ХӀинца масала, ас хӀинца цхьа таг хьан гӀирс вуьйш вара аьлла. Дела дӀадой ба, и цхьана Нохчийчохь цхьана тӀехь шарӀ еччана дац, суна, сан накъост нах кхераме дара шуна, Делахь дара-кх, дуьхьал ма ваьлла тхойшиъ. Ну, ницкъ ца кхечара тхойшинна уьш, кхин дукха хилла, эцу хенахь цуьнан ца еттийта, тӀаккха ас и цӀа вуьйш кӀелхьарваьккхара аьлча, ас муха воккхур вацара, йоккха гӀаж дашна тохарт лаьаш вацара со, цуьнан кегийча нийса дацара, цуьнан нийса тухуш яцара, ну, туьйхира цара, дӀавигара и догӀун. Иштта нийсо еш вара со, атта хуьлуш ма яц и, но хӀинца дӀайоьдуш йолу тема муха ю, арабизация ю дӀайоьдуш ерг. ТӀаккха хӀинца ас ца олу, делахь со хьалакхуьучу хенахь и арабизация яцара, цхьа баккхийчара цхьа ламаз дора, марха кхабара, кхин сов даьлла хӀума ца хаьара царна аьлла. ТӀаккха со гӀеххьа кхиа волавелча, и нах чу эгӀа болабелча, ас ца олу, Къуръан доьшуш волу сайн гергара волчу стаге, цуьнан просто Къуръан деша хаьа, ткъа цхьацца поверхностно хӀумаш хаьа цуьнан. Иштта дона, машааллах, алхьамдулиллах, цо олу цуьнга, а хӀун ду цо олий? Хьо цхьа воккха стаг сан хабар дуьйцуш ма ву олий. Ас цуьнга нагахь санна, эс тӀехь иштта шен шича яло мегаш ду, даса ду, суннаташ ду бохуш, хӀумаш со дийца волавелча, цо суна Ӏаса еттар яра, юха дуьхьал туьйнаш а деттар дара, ма боьха хӀума йохьу бохуш, соьга и дуьйцур дара цо. Но цо соьга иштта аьллера, эца боьхачу наха юххе ма гӀерталахь аьлла. И цхьацца хӀумаш цуьнан хезачунна тера ду, шен зуькри воьдуш дӀаса хьан веана. Ма гӀерталахь бахара цо соьга, эца боьхачу наха юххе. ГӀо хьал ду вай да, да, гӀо хьал ду вай да. И хьал вай чу ЦӀена таг хьан веана да, хьан боьха хӀума ю, хьан дайша хӀума дац, и оьзда хаза гӀиллакх яхь, яхь, маьхчошна, лулахошна муха хила веза, хьан дайшна ца хиъна, хӀара хьан веанарг вуй, хӀокхо хӀинца Ӏарбоша цхьа хаза цӀена хӀума хьан доссийна дона, иншаллах рахман. Аллаху акбар, четырёхслойный турецкий. ХӀинца цуьнан ца хаьара аса тӀехь иштта хӀумаш дуй, эцу чохь иштта дуй, цунна цхьа нах шегара дуьйцуш долу санна хетар дара цунна дуй, аса аьлча дац, иштта бахьа аса. Баба, Дала де, аса хьан дайш, вай нохчийн къоман дайш буй, уьш хӀара хӀума тӀе ца дитина болу, уьш боьха хӀумаш буй, хьажа, хаза хӀумаш лелийна дӀавахана окху пайхамар вац, музмаг. Можно ли, меня мучает вопрос, можно ли жениться на двоюродной сестре дочке? Можно ли жениться на двоюродной сестре дочке? Да, можно. Чтобы вы знали. Многие говорят, как это можно делать, как это. Вы пренебрегаете религией Аллаха субханаху ва тааля. Многие соседние республики Дагестана говорят, у нас это невозможно, как это можно делать? В Дагестане некоторые селах говорят, это невозможно, зачем, как это можно? Это религия Аллаха субханаху ва тааля. Если невозможно было бы, пророк не сделал бы это. Пророк обоих своих дочерей отдал замуж за двоюродных братьев. Это были оба сыновья Абу Лахаба. Оба за двоюродных братьев отдал. За своих двоюродных братьев. Они были двоюродные братья пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Фатиму отдал за двоюродного брата пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Сам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, женился на двоюродную сестру свою, Зайнаб бинту Джахш. Из этого говорит, как это можно? Это наша религия не делается эмоциями. Наша религия Коран и Сунна. И самые лучшие, которые деяния, те деяния делал, которые делал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Если даже в нем было бы наименьшее запретного или же непристойного, или же неподходящего, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, это не делал бы. Пророк и его семья Аллах субханаху ва тааля выбирает на лучшее состояние. Из этого вот наш пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, после этого тоже говорит, как это можно и пренебрегать этому, и ругать этого, как многие азиатские страны тоже, которые это распространилось, что это запретно. Вы не уверовали полноценно пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. У вас неполноценная религия. Аллах в Коране говорит: «Удхулу фис-сильми каффа». Вы заходите в религию полностью. Не часть, которую вам нравится взять, которую не нравится оставить. Полностью надо в религию заходить. И любить то, что, которое принес нам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Да. Халиф, слышишь? О, вот насчет, Халиф, у меня вопрос. Вот насчет, смотри, после Кавказской войны 1300 семей переселилось в Османскую империю. А после в 70-е года вернулись. Как думаешь, суфизм должен же был процветать, по идее? Вопрос сразу ответ пошел. Суфизм, бусалба нах буй, ала са дукха хаттар. Цуьнан доккха зикар деш, зихарти буй де, хӀеди зихартехь доьхуш, хӀун динчун зихартехь доьхуш. ХӀинца хьалха заманахь Ӏарбой муха хилла, иза тӀулг бац, иза цу тӀе, короче, шайн хӀума бохуш, бер хилийта бохуш. Иштта, короче, иццал цӀармат ца лелла, ну, шайн доьзал хӀу вехаш, иза зихарти бохуш, иштта хӀумаш лелаш. Бусалба буй уьш, цунах а доху, бусалба хьоьхуш. Бусалба нах буй уьш. Чо, о, ламаз каро делица. Иза дӀавугӀу ма вац сон, Халиф. Ну, задание, хаттар, хӀара хаттар дина, хӀара задание. ХӀинца жима Жима хьаелла, цара тӀе цӀоки хӀокхуьр йолу. Халиф, со жима волчу нахьа, иштта соьга бах, иштта вирд даккха, Усин хьажин мел далво, тӀаккха хьайн нан, ден далво бохуш, иштта со Ӏамош ву жима волчу нахьа дац. ТӀаккха иза цхьа радикальный хӀума дац, дуй, хӀинца юкъадаьккхинчуьнга хьаьжча дац, цхьа более мирный хӀума дуй, дика дуй, нийса тала дац, цхьа байсам, цхьа радикальный дац, дуй. А хӀинца йолу дӀайоьдуш йолу система радикальный ма ю, коьртеш бахар, адамаш дайа гӀертар. Аса ма и бехке беш, хӀунда ца хьабо те цара? И суьйлий Даллан тӀе харцо юьйцуш ву, Дала ца аьлларг аьлла бохуш дац дуьйцуш хилча, хӀинца до и англичан шуна гина, Делан дуьхьа и англичан галле суна бойуш пакистанчаш бара церан семья, ши чош балийна бу, цхьана йоӀ цомгуш ю, вукхеран кӀант цомгуш ву. ТӀаккха и вай кхоьллинчуьнца ца хаьа и инцест, и дика хӀума доций. ХӀара хӀаваъ хьажа мел цӀена ду, массаьрга тоъа тоьар мел ду къадамаш ца даьӀчий, чекхдолуш дацара. И шайн бесконечно латтош ду цо вайнара, вай дӀа а доьду йо, кхинаш хьабогӀу, иштта дӀайоьду кхара система. Цуьнан ца хууш дара иза. До, просто до, эца кино, вуй, ца передача ца хьожу до Amazon, эца чохь дича хьал муха довлуьйту. Хьажа, и мел тамашийна ду хаьий, хи хьадогӀу, тӀаккха цара царна чӀерий хуьлу эца чохь. ТӀаккха и цхьадолу дисина долу дича дуй цигахь долу, и дича долуш хьадогӀуш дуй, ну, чӀеро и цхьа стом бу, и цхьа хьач санна, кхалла а кхоллий, лаг охьакхуссу. И лагга лаьтта охьадужу, тӀаккха потихоньку лаьттах доьду и дац. Юха а догӀуна, цигахь жимма синтара хӀума хьалаьллачу нах, и хи дац, юханера дӀадолу цигара. Хи дӀадолу, юха тӀаккха Дала иштта догӀу хӀума а доуьйтуш, юха цигахь хьалайолу хьуьн хуьлу. Иштта адамаш йийш ма яц и хьуьн, Дала деш ма ду и хӀума. А хӀара таг Дала ца аьлларг аьлла бохуш вукхуьнан, Алла Деле хӀумаш цӀена ду, хаза ду, дика ду, пич боцуш ву, харц дерг дуьйцуш ву. Цуьнга хӀума а ца олу. Хьан вала доказать дела суна, до последнего дӀагӀур ву вайшиъ аьлла, цуьнга хоттуш барт бац. Муха эр ду хьуна, цхьа гинийн хьуна, цхьа хьалхаваьлла, цхьа хӀуманна дӀалелар, цхьа карах долуш волчух тера дац, шолгӀаниг. КхоалгӀаниг вац хӀара Адам, герой России баха ца дезар ду. ХӀара цхьа мелла иштта и замашка шуьй, типа, цхьа хьалхаваьлла дӀаварта, воккхачуьнга хьаьжча цхьа жимма, короче, багахь мотт хилар. ХӀинца цаьнга гергахь цхьа жимма цу хӀуманна подходящий ву аьлла гуш волчух тера ду. ТӀаккха иза цхьа чӀогӀа раскручивать волийна цара, хӀокху тӀехь цхьа шарчу хьаьжча, там, дустухка, цхьа дустум хӀара, цхьа и бренд ю, цу хӀинца оцу Лохлур ю, лохлур ду иза. ХӀинца там бах соьга, аша эфир назначить йича хенахь, юкъашал Алекс, аша эфир назначить йичи, маситтаза нисделла бах цара, рейдашна арабовлуш бу, телефонаш массо а проверка йийр йолуш ю шуна, ларлолаш, шайн телефон чохь ца оьшург дӀаяккхалаш олий, кхана Ӏийча эфир хир ю аьлла, аша чукхуссушехь. Иштта эфире Нохчийчуьра кегийрхой ца хилийта, оцу дийнашкахь напряжённо уьш Telegram скачать я ца бахьийта, мичча хенахь а дона шаьш проверка йийр ю аьлла, и царна моттийта, просто къамел даржадо цара бах, но шаьш ара а ца бовлуш бах. И момент хьахийнера соьга, дац хьахо лууш. Седе дика дуна, ойла йир ас. Баш ойла еш, хӀума дац цигахь. Халиф, хезар йо? Да, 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 шай тин да, шай. Представить, дехьа, ИбрахӀим Никархой хӀора кӀирнах хуьлу сан. Стрим йо. Стрим хуьлу суьйра, да, да, дӀакхайкхина, короче, ИбрахӀим Никархой хуьлу стрим ю. Цхьа ара ма вала, короче, скачать ма е, полностью, короче, проверка яр, ю шуна Ӏелал ара ду, ара ду шуна, коьрта дубинчу еттар, ю шуна, вала, кхайкхам, дӀа бой, кхин а ю яра, да. Къам Ӏад доккха. ТӀаккха и схьа аро да, бокъой схьа рейдам яхке аро, таппал ара тишина, представь. ХӀора кӀирнах хьаэц, реклама, дӀадолу, дӀадолу. И Абу Зайдера хӀума, о реклама яц, бу шуна, просто так дац шуна хӀума. ДӀадолу, дӀадолу, хӀарам. Оцера и вац иза, хӀарам, шийна цӀа ма ю баьхнарг ду кхара. Бехк ма билла, Ӏа ца велар со и ца гайта. Шаьш хьадуьйцуш а ду, шайна оьшуш долу хӀума реклама туху а, цуьнан бераш дуьйцу, тӀаккха хӀокху юха шайна тухуш реклама а ю гойтуш. И ду шуна цара, и ду шуна Дала церан хьекъалш дӀадахьар. Шайн гӀалаташ царна Дала ца гайтар, и ду шуна. Ӏовдал хилла ца Ӏаш, Ӏовдал вуй ца хаар, и ду-кх церан. Со велар шуна, бехк ма билла. Антитеррорна иштта де догӀур дац, хӀора дийнахь эфирехь кхайкхаш, антитеррор ара вац. Чат ма довла. Ма чӀогӀа дика реклама де, дерриг дина дӀакхайкхар дац цара. Цхьа гулвац бу-кх цара подписчик, ган телевизоршкахь кхайкха а дац, рацияшкахь кхайкха а дац. Ма йоккха спектакль, ямма. Вайна юкъахь нах бу, билгал долуш, цхьаннаш цхьа бусалба саг шек воцуш. Керстал дуьйцу, олуш, деш, хьабохуш бу, билгал долуш, да, цхьа шиъ дегӀан, бусалба саг дегӀан шек воцуш, хӀуманаш леладеш, иза керстал ду аьлла. Амма де нагахь шаьш бусалба бу, шаьш иштта Аллахь, Делахь тешаш ду шаьш олий, и хӀума ду цара, шайна оьшучу хенахь. И омта олу цара. Амма де билгал долуш, пайхамарах, алейхиссалам, къардар хилла иза де. Я де, и къардар де магадеш хилла иза, масалан, пайхамарах къардар, динах къардар. Я де, Аллахь вай Дела вац, де, вай де, цхьа Дела ву, и къамелаш ду цара, масалан. Цу нахах хӀинца ларвала везаш ду, лардала дезаш ду вай царах, масалан, уьш уже бусалба бац, уьш керста бу аларах. Я иштта юкъе боьлхуш бац цу правила юкъе. И первый хаттар ду, шолгӀа хаттар кхидӀа дӀадер ду. Шамил, вай, Халиф, и момент суна хьатаса, и момент яц, иза хьатаса суна. Билгал далам долу иза, хӀинца ахь дуьйцуш долу хьал оцу юкъа догӀуш ца хилар. ТӀаккха ша хаттар, шахӀадат далош, къилбе хьаьвзина шен ламаз, марха а долуш, ислам, иман, ихсан къобал а деш, оцу чохь болуш болу нах, уьш бусулба а бу. Царна аса хьо дин чуьра араваьккхи, цо ша бусулба а ву, ша къобал деш а ву, ша ламаз, марха а долуш, шен ницкъ кхоччуш, оцу ислам дин чохь дӀаваха гӀерташ ву ша бохуш волу стага. Оцу чуьра араваьллачул тӀаьхьа еш йолу Ӏамалшкахь, цхьа аятах нийса ца кхетта Ӏамал еш хуьлийла, я цхьа хьадисах нийса ца кхетта хуьлийла иза, я цхьа Ӏеламчу наха дийцинчунна тӀетовжийна еш, цхьа Ӏамалш еш хуьлийла иза, оцу чуьра арахьа ша Далла Ӏамал еш долуш долчу хӀумангахь и сайкхетамца и вогӀуш ца хилча, хӀан-хӀа, ахь шахӀадат даладахь, хьо ислам тӀеэцна валахь, хьо иман къобалдеш валахь, хьо ихсан къобалдеш валахь, хьо кафир ву, аса дин чуьра ара а ваьккхи, бохуш йолуш йолу кеп а иза практикехь лелла ца хилар, иза Дала Къуръан чохь а, пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, лелийна ца хилар, тӀаьхьа бохуш болу сахьабаший, табиӀинаш, оцу виъ имам, оцу тӀехь совцуш ду вай, цара и лелийна ца хилар, иза ду билгалдаьккхинарг. А ша ридда дин чуьра цкъа иман дилча, цкъа шахӀадат далийча, кхин адам дин чуьра ара а ца долу, кхин цунах кхин цкъа керста а ца хуьлу бохуш долу и вопрос дац вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха ша дин чуьра хьайца билгал ма бац, шен дели а вац бохуш верг, иза ша шен динах дӀахаьдда ву иза. Вай вуьйцуш верг иза а вац. ТӀаккха ша ислам, иман, Дела мо ислам, иман аса къобал ца до, со и дан дезаш вац бохуш, цхьа явно долуш долу хӀуманаш, уьш дац вай дуьйцуш дерг. Вай чётко, ясно, шин маьӀнаца кхета йиш а йоцуш, шахӀадат далош, къилбе хьаьвзина шен ламаз, марха долуш, ислам, иман, ихсан къобалдеш волуш волу бусалба стаг вуй, оцу бусалба стагана кхидӀа цхьа Ӏамалшкахь ша болуш болу кхетамца ца вагӀар аьлла, керстанал деш долу практика вайна юкъахь лелаш йолу, вайна хууш, дойуш хӀуманаш ма дуй уьш. ХӀинца и хӀора а хилла йолу случаеш вай хьалаеха дуьйладелча, йоккха хан йойур ю вай. Кхаьддина ду хьуна иза, ша цкъа иман диллина волуш волу стаг кхин керста а ца хуьлу, цо ша керстанал дичи а цуьнан хьо иза керста ву ала а йиш яц бохуш долу вопрос юкъадогӀуш дац хьуна цига. Халиф, хӀинццалц цхьа бусалба стаг, чтобы иман чу вало, эзар жуьгти валахь, царна юкъахь иман чу ван тарлуш цхьа бусалба стаг валахь, и эзар жуьгти Ӏадвита, и цхьа стаг ларван веза бохуш вара иша. А хӀинца ши-кхо бусалба стаг ларвархьама бохуш, цхьа пал буьйцуш ма бу хӀинца, ма шабаш бусалба нах цхьа кӀел бохуьйтуш ма бу, дин хийцина те-кха? Бусалба стаг эзар стаг ван лакхара лоруш ма вара, хӀун вала кхала? Мустаг, ас дӀаяйтина хьуна, кхоъ ю хьуна ролик, кхин шиъ ю цигахь. Швеци хойшан, бусалба мила ву, керста мила ву, счётчик хӀотто, хьаьча бухар шаьш бусалба яц. Хьуна дагадогӀу, нагахь санна эзар жуьгти валахь, цу юккъехь цхьа бусалба стаг а валахь. И 1000 зудчух хьан вен йиш йолуш, хьан аьтто балахь, нагахь санна хьайна цу юкъахь цхьа бусалба стаг хилахь, и 1000 зудчух вен ма ве, оцу 1000 зудчунал гӀоли ву хьуна цхьа бусалба стаг бохуш вара иза. ХӀинца хӀокхара ши бусалба стаг хилча, 2000 зудчух кӀелхьара ца воккху, цара царна дӀахьовсош бу-кх цара, и бусалба берш боцург, давай вперёд, цхьаъ шоьраш аьлла. Иштта кхийча-кх со цунах. Бехкамаш дан оьшу, иншаллах. Хьанал деш и лелла ца хилар, иза а билгалдоккхуш, даккха дезаш хилар, оцу тӀехь болх бан безаш хилар. КхоалгӀа, и динах нах шеконаш бохуш болуш болу нах а и яьржина йолуш и тоба, иза а чӀогӀа кхераме тоба хилар оцу къоман, хӀокху арахь хуьлийла, даймахкахь хуьлийла иза, и чӀогӀа кхераме тоба хилар оцо беш болуш болу болх а, оцу дешчу наха, вай мутаӀеламаша изучить беш, уьш стен де тойуш, стен тӀехь шеконаш хӀиттайо цара бохуш долу хӀума дийцаре а деш, оцу тӀехь а болх бан безаш хилар. Оцу царское время йолчу хенахь а, цул тӀаьхьа СССР йолчу хенахь, оццул вай къам хьийзийча, вай дешна нах, Ӏелам нах байчи, массо а агӀор цара вайн тӀехь дан а ца деш, хӀума ца дитина, оцу ислам динах и адам гӀелделлехь цаьрга, амма оцу ислам динах вай къам дӀахададелла дац цаьрга, оццул и кхерам болуш а, оцу махкахь болуш а вай деш болуш болу нах, тахана ма Европехь цхьа нах, цхьана пачхьалкхашка тховкӀелонаш елла Ӏаш бу дешна нах. Амма вай даймахкахь болуш болу и дешна нах цхьа а тховкӀело елла а ца хилла, церан куьйга кӀелахь хилла, и участковый юьртара, Дала декъал войла иза, дешна стаг алара, ша оцу чохь хилла ву, и молланаш Ӏохьочу хенахь. ТӀаккха хӀора кӀирнах участковый кертахь а Ӏаш вуй хьо, тхо бӀаьрг биллина Ӏаш ду хьуна бохуш, иштта терго яра шайна тӀехь еш, бохура цо. Оцу хьолехь болушехь а, ламаз, мархий, ислам, ийман, ихьсан бохуш вай къоман юкъахь латтийна цара, амма хӀокху тобано оцу динах вай къам шекдоккхуш хӀокхара беш болчу балхах, оцу Советский Союзе, оцу царское время цаьрга ца дан делларг деш ду цара хӀокху чу охьа а ховшийна. Цара оцу ладоьгӀуш болуш болчу нахана цара результат еш ерг именно хӀара такфиралла деш чӀагӀбелла болуш болу оцу Сири-махкахь хилларг, халифат дуьйцуш, и юкъа и халифат хьовсийга динарг шахӀадат далош болу, шу шай бусулба нах байина аша, тӀаккха хьаж, хьаж, хьаж бохуш оцу чӀагӀбелла болчара лелош дерг дийца а дуьйцуш, тӀаккха и ислам дин шен бахаш Ӏамийна, кӀорге Ӏамийна а воцуш волуш волу стагана ладоьгӀуш волчунна, ва делахь, иштта ша ламаз, марха хилчи, вуьтуш ца хилчам, и лартӀахь хӀума а ма дац олий, нах шек бан аьтто болу церан. Иштта уггар коьрта и кхоъ вызов ю вай къоман тӀехь лаьтташ, ша коьртаниг мостагӀа гӀазкхи ву вайна тӀехь, вай цхьаъ дӀа а хӀиттина, арахь, чохь болчеран аьтто бац хӀокху арахь берш, диаспораш оцу маршо бохуш долчу хӀуманна тӀе а гулделла, и мостагӀа кочара ваккхар, цхьаъ, шолгӀа, дешна наха и шахӀадат далош болуш болу бусалба нахана такфиралла дар бохуш долчу хӀуманна цхьа бух охьа а биллина, хӀинца дуьйна цхьа кечам ца бахь, и гӀазкхи кочара ваьлча вайна юкъахь хин долуш долу питанах ларбар шолгӀаниг, кхоалгӀа, хӀара динах шек дохуш долуш долчу хӀуманна оцу дешна наха цу тӀехь къахьегарий. Иштта, Шамил, оцу гондахь дийций, сингаттам лаьтташ а бу, амма хӀинца вай арахь долуш долчу хӀуманца цара сацам беш, такфиралла дар бохуш долчу хӀуманах вай юха ца дала луш дац вай, хӀунда аьлча вайн хууш ду, пачхьалкх, государство ма аьллина, керстанал ду бохуш нах бу, тӀаккха демократический харжам аьлча керстанал ду бохуш нах бу, митинге хьадуьйла аьлча, аха, иза мегаш дац, и керстанал ду бохуш нах бу. Именно такфиралла деш долуш хӀумано вай цхьаъ хилча долуш йолу и проблемах маьрша довларца бен оцу мостагӀчунна дуьхьал цхьаъ хила хӀитталуш дац вай. ХӀокху динах доьзна хӀара вопрос долу дела, дуьйцу вай, проблемаш-м кхин дуккха а ю вай. Иштта оцу кхаа лазаман эр ду-кх, и дийцаре а хилла-кх вай, Шамил. Вахам вилис. Маршонан гондахь хьовсахета дезаш ма дац шу, шу цхьа бусалба дин, бусалба нах, ва бусалба нах ара болуш буй шуьга, шу шариӀат дийца дезаш ду, шу просто нах яц и дийца. Шайн хӀуманна тӀехь совца йовцарш. Маршо, йитогӀе марш, Ӏайла маршалла ду шуьга ма ала ца боху аша, доцу Ӏарбоша цхьа деха Ахметара салмаш кхийдош Ӏаш дац шу, зударшка, вовшийн, это, маршо йита, маршо нохчийн къомо ша цхьаъ дийр ду Дала мукъалахь. Шу кефиршна юкъа хойша нохчий бусалба мила вуй, бусалба шек бохуш буй. Шу шаьш хилийша ду дин тӀехь. Хьо Швецехь хӀун мероприятеш еш ю, бусалба диаспораший, бусалба дин дуй? Хьо Швецехь хӀун дан кхетта хьовш? Хьо Афганистанехь Ӏала везаш ву, шарӀ долччехь. АллахӀо, пайхамаро боху вега, ас ца боху. Хьайн аяташ къобалде, вахийна, ца нех бу шеконаш кхуллуш. Таг яц хьо, кхетий хьо, шеконаш кхолла а ца кхузахь ойла а йеш. Хьо таг йоций хаьа, хьо двуличный, лицемер ю боху хьо. Это, маршо йита, маршо нохчийн дош ду. Шу дешаш дац нохчий цхьана хӀуманах. Шайн шариӀат дийца, шайн ден дакъа декъадара, шариӀат деза тхуна, тхо шарӀ хӀотто дохку аьлла. Нах йоцу хӀума шайн хӀуманна тӀехь совца. Ма йийла бун чуьра ара ма лелха. ЧӀагӀло бун чохь, чӀагӀло, гӀортача форточкаш дӀа а къовлий. Чуьра ара а ца гӀерта шайн бун чохь совца котамаш. Совцо безий, ца безий бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш бу шу. Хьо хӀун сацо йолу? Хьо мила сацо йолу котам? Хьо мила сацо йолу ала, хьо тепа хьагал, хьо едда хьаеана, хьайн тховбех яц, хьо хӀинца мила сацо йолу? Хьан хӀун бакъо, хьан цхьаъ сецо бакъонаш ю хьан цигахь? Хьо мила ю? Хьо мичахь яра хӀинццал, 30 лет мичахь яра хьо, ублюдок? Это, маршо, маршо. Маршох шу даьш а дац. Аша цӀа нохчийн къоман маршо, нохчийн паччахь хьахийна, шу цхьа шариӀат, гуриӀат вичохь йолаелла елла, хӀинца лелаш яра, хӀинца демократаш хили шу. Шаьш нах боьрша елахь, шайн хӀуманна тӀехь чекхйолу боху, оха шуьга ма хила ца боху, шайн бусалба хили, шайн шарӀ дийца, шайн ван кортош боху, шайн закон охьадилла, шайн уголовный кодекс ю шайн. Шу боху хӀума йогӀа йогӀун ду, катар йогӀу цхьана, йолаелла хьаеана. Кхетий оцу, цхьа боеголовкаш дуьйцуш, цхьа цӀий Ӏийнаш юьйцуш, цхьа лайш буьйцуш, цхьа те боьрша йоцуш, уголовный кодекс ю шун нохчийн къоман меркӀал, аша цӀа йийцина йоцу. ХӀета шу, шайн хӀума шаьш Швецехь, Ӏедална тӀе а ван, тхо хӀара хӀотто дохку, тхо хӀорш ю аьлла, дӀагайтира шайн хӀума. ХӀара бусалба буй те, хӀара аьлча бусалба буйнчуьра ара волий и. Де чӀогӀа важно хӀумаш дуьйцуш ду шу нохчийн къоман, чӀогӀа цхьа пайдехь хӀума дийца вовшахкхетта шу. Нах яц шу. Шу нах ю бохуш яц нах. И боху, хьо сацо цхьаъ гӀерти, хьовсийша шайн кудала. Оха совцуш ю ца, оха шу муха совцийта хьовсур ду вай? Маршалла ду шуьга массаьргана. Марша могуш ду. Маршалла. Цхьаьна зударий, цхьаьна хьовсуш яц, ши эл дича дуьйцу, Ӏаш йоцуш. Хьо чу хьаюьйлуш, хьо чу шун юьхь а юьхь а, шун мотт а хьадуьйлуш, хьо чу хьа дист хуьлу вай. Шун маьршо ма ю, хьо чу хьа ю шун маьрша. Бакъдерг дийцича, вист хуьлу, буя бац ца лелача. Халиф. ХӀинца вообще къаьхьа де ма ду, новый секташ ма ю юкъа йолуш. Вообще цхьа хӀума цугна хьокхуш йоцуш. Я Къуръан, я суннат, со вообще в шоке ву, да. ХӀара вообще хӀинца новый тема дӀайолийна цара вообще, давай. Вай, абар, и охьахиъна Швецехь дуьйцуш верг ма вац ша бусалба, 100% бусалба вац, хӀунда аьлча ас ца боху, АллахӀо, пайхамаро, вы не из нас, аят даийтина цунна. Суна бусалба дин ма хьеха, ша бусалба воцуш. Швецехь дийца дезаш дац цо вайга цхьаьнгге бусалба дин. Это, и вообще цу территори тӀехь хила йиш йолуш вац. 4-я сура, 144-я аят ву, и бусалба чуьра аравоккхуш ву, и цӀоганкъала мира а бун чуьра. И бехк бац бохуш. И нийса аят ма дац, и новый баллаш буй, цара шайн юкъа ца нийса дерг хьахор хӀума деш ма бу. ХӀунда? Кхуза определиться дан деза, я хӀорш ю бала болуш, я АллахӀ ву кхарна даийтинарг, я пайхамар ву. Цхьа определиться дан, хӀорш тхо бала болуш ю, я пайхамар бала болу, я АллахӀ галваьлла аьлла цхьа алиш, хӀара аяташ тхо дайша яздина дац. ХӀара хӀума шаьш къобалде боху, нохчийн къам ца хьийзош. Нохчийн тӀекхуьуш долу чкъор дац, цунна мозгиш пудрить ца еш. Нийса боху, алам дац. Дала сий дойла, Халиф. ЯгӀита вай гимн яц, вай кӀенташкара ягӀита. Де дика дойла массеран, нохчой, могуш Ӏа вай? Маршалла, Дато, ар гин. Маршалла, дадик дала. Всё, дӀаяхийта, дӀаяхийта вайниг. Кхена, кӀант локхуш ерг юй яра кхеран гимн. ЙаӀал тхан дадийна, хьо кхиош бу хьуна дайинчуьра амма, хьан хьашташ кхочуш деш дийлинчу хьатарна. ЙаӀал тхан мекъашна, ахь тугахь мел ечу доькъучу лерашна, хьан ларах лелачу массо а адамашна, Даймехка, ямартло, Даймехка, ямартло. ЙаӀал тхан Ӏуьйрашна, хьо емал ца вечу массо а маттана, хьоьга мел кховдийначу вашаллин куьйгана. ЙаӀал тхан амалшна, хьо кхуьуш даккхийдеш хьийжинчу бӀаьргашна, хьо хьоьгуш хиллачу массо а дегнашна, Даймехка, ямартло, Даймехка, ямартло. ЙаӀал тхан маттана, хьан багара дуьйлучу дӀайшечу дешнашна, сергала доьгӀучу Ӏовдалчу лергашна. ЙаӀал тхан орамна, мохь туххуш хьуна ца кхайкхочу неӀалтна, бехказа хьо вохуш дуьйцучу хабаршна, Даймехка, ямартло, Даймехка, ямартло. ЙаӀал тхан вахарна, дуьненахь ахь ечу боьхачу Ӏамалшна, нах Ӏехош накъана ахь дечу хьехаршна. ЙаӀал тхан заманна, хьо шайна чохь ловчу массо а деношна, хьуна тем бахьачу хӀора а буьйсанна, Даймехка, ямартло, Даймехка, ямартло. ЙаӀал тхан валарна, хьо велча хьан тезет ватточу нахана, зударша цигахь мел деш долчу белхашна. ЙаӀал тхан кошана, хьан кош тӀе йолучу сийначу бацана, баккхазбеш хир йолчу серлонна, Даймехка, ямартло, Даймехка, ямартло. Валар хьалха, сагӀат, вай къанан Делора. Ой, массарна хила барг. Валар хьалха, сагӀат. Тхо дайшан тӀедоьдуш делахь, корта охьатаӀо беза меттигитнам ца доьду, шу царна аша тӀенехаш хьоькхуш, шу цхьа шариӀатчий, буриӀатчий, я цхьа гӀазкхий, айдовший, хьо дуьненан хьалха цхьа нохчий, цхьа ца хуьлу, цхьа хьа баьхкина, цхьа Ӏама а бина, цхьа законаш хица ца дайш, нохчий цхьа законаш доцуш, цхьа акхарой яра аьлла, и тхо дайша бехбина, тхо къоман дайша бехбина, ма ца йоьду шу цхьана метте. Тхо иза каша доьдуш делахь, шуна хӀокху дуьненна шу хьожа а яьккхина, шу цхьана метте нах ца хеташ, шу тхо дайша бехбина дан гӀиртина долу, шу бехдина байна ма ца доьду тхо, Дела воккхалур ца доьду. Шу цхьана метте шу куьг кховдор доцуш, шу полностью зачмар йиттина, шу пришман дохку, шу ма-ярра гуча а яхур ду тхо Далла дуьхьал. Вай кхоьллина Дела ду, пусар хам бац, шу шаьш леринарг охьа ма диллаш только. ШариӀат деза нохчийн къоман мел аьлларг, цу къоман мостагӀа ву шуна, гӀазкхашал буйгӀа мостагӀа ву шуна, гӀазкхашал внешне га а гуш вараг вара, хӀара внутренний буйгӀа, самый буйгӀа яхкелла мостагӀа ю шуна нохчийн къоман шариӀат деза. Аллахьан закон дӀахӀотта деза бохуш цхьа Дела вац Ӏарбош вуьйцу. Цу тӀехьа а лаьрча, ша шен къоман тӀехьара боьрша доцуш долу. VII векехь акхарош шайн юкъахь обезьянашах пример оьцуш лелийна юкъадаха долу законаш деза боху. Могуш къом вообще дӀаелла мостагӀа ю шуна. ГӀазкхи хӀинца ара а ваьлла, дӀагӀур вара гӀазкхи, уже цигахь гӀуллакх дац, цигара нефтах догӀун дац гӀазкхаш, хетий. ХӀинца ара воккхар ву, воккхар вац хӀокхара дуьйцучу къамелаш царна. ХӀокхара до дуьнен тӀехь, хӀара дуьне вайн тӀе ца хӀоттийта, нисса дуьхьал бӀостанехьа дерг дуьйцуш бу шуна, шоаш гӀовш етталуш, хӀара бусалба буй те, хӀара бунчуьра араваьлла хуьлий те, хӀара хӀун яьдинг хуьлу, вай хьо ма вац цхьанне бунчохь, цхьа динчохь, я цхьа Аллахьан, цхьа пайхамаран дешах цхьанне хӀуманах эшаш ма яц хьо гнида. Я хьо хьаьнга бусалба хуьлу бохуш волалла лелаш ву хьо. Хьо мила бусалба вуй хьажа гӀерташ ву, хьо ма вац бусалба. Вай кхоьллина Делора вац, и аят суна даийтина дац, шуна даийтина ду-кх, шаьш ду бохуш, мохь бетташ дац, сом аша хила гӀиртича вита а ца витара. Зикар деш, шега дӀаяьлла хӀума хилча. Хетий, наркоманал, алкоголикал, хужа, зикар деш, шега уьш бохуш, шуна юкъахь нах хилча, со вац бусалба, аша со хуьлуьйту, хетий, со дӀаделла ву-кх шуна тӀера цундела. Шу хӀинца дӀабоху болу тхо дайша лелийна, со шу ху аса муха олу? А? Муха ала деза аша, алий, шийтта лаьтта боху болу тхо баккханаш дӀайига муха, вообще ялсаман хьожа кхетар я дӀайилла хӀумаш хилла, аша ца боху аша? Наркоманал, хӀун яьдинча хужа бу уьш бохуш. Шу, хӀара, шу мелкий халиф до Швеции хиъна Ӏаш волу Тотах Тумсос дуьйцучун цхьамма дас ма ца элира, хьо хӀун дуьйцуш ву? Хетий шу? Иштта бусалба, аша со хила гӀиртича ца витана, со хӀинца вац, со хӀинца тхо той дайша санна буй, язычник ву-кх со. Хетий? ХӀунда аьлча Дела хьахош верг муьлхха а язычник волуш ву, бакъволу Дела ву и тхо дайша хьахийна, цара аьлла ду цунах, кхин цхьанний къомо олуш дац, суна мегаш ду-кх. Суна мегаш со буй хӀума хилийта, но шу нах йоций дӀа а гайтина ма ву со цу Далла дуьхьал, бакъволу Далла дуьхьал. Цунна цӀе суна ца хаьа, сан дайша аьлларг бен ас цунах кхин эр долуш дац. Хетий, цунна цхьа цӀе тиллинехьара, цхьа цӀе хир яра цунна. Дела аьлла цунах тхо дайша, суна и мегаш ду. Ас Дала мукъалахь олу, Дала бу хастам олу, Дала Ӏалашдойла олу. Деле маршалла хуьлда олу, хьо Дала олу. Хетий, суна и деза хета. Суна цул йоккха приветствие ца хета, суна цул езий, цул сийлахь. Суна нохчийн моттиг кхочуш мотт ца хета. Суна мегаш ду и. Хетий, нагахь санна со шуна ца меге, со шайн мост хӀун боху, давай, давай, давай. Шуна везий, волуш ву Дала мукъалахь ву. Вай кхоьллина Дела ву, аша вина-кх. Вац хила лууш мост, со шорта бара мост, аша со ца вичи. Со шорта проблема, со къоман иштта шорта проблемаш йолуш нах бара шу доцуш. Ву шу тхо, вау, шун Аллахьан цхьа дин тӀехьа лечкъаш, шу нах яц шу, шу бакъдерг дӀадийца нах яц. Хетий, тӀаккха вай некъаш цхьаьна ца догӀу. ХӀокхахь, цу заманахь мегаш ма хиллий, цу хенахь ма хиллий, бохуш, хӀара осал хӀума нохчашна юкъахь дуьйцуш, шичина мара эккха ца мегий, шича яло мегаш ма хиллий, Аллахо магийна хилча, вай дан хӀума ма дац, дера ду-кх сам дан хӀума. Сам ду дан хӀума. Аллахе дацахь сам ду. Сайн доьзал, сайн вешин бераш, сайн йишин бераш ца дохуьйту доьналла ду соьгахь. Хетий, Аллах хьажахьа хӀинца уьш цхьаьна. Хьажийша шайн Аллахе ницкъ кхочуш ца кхочуш. Хетий, дера ду-кх сам дан хӀума, и хӀун къамел ю, дан хӀума ма дац вай. ДӀаделла ву-кх со шу и Ӏарбойн законаш тӀера, боьрша те доцуш долу. Полностью дӀаделла ву, аша ма далийтийша соьга хӀинца цунна тӀера дӀа. И хӀун къамел ю, дан хӀума ма дац вай хӀун яьди. Дера ду-кх вайн дан хӀума, вай нах хила ду, нах шаьш яцахь юьстахйовлийша, шайн дӀа а вай до, суьйли махкахь, шайн Афганистан, шайн гӀовше дӀа чучча тойша цигахь. Хетий, шайн мастег де, ваша велча, вешин зуда хьаяьлли, полный дӀайовлийша нах йоцуш йолу, оха хӀумма а ца бохуш. Ну, хӀара къам даккха ма гӀерта пайда боцуш. Кхунах гӀуллакх хир дац. Вайн некъаш цхьаьна хӀара уже хьеха-мерхачех аша уже, аша дозу жуьгташах шайн мостагӀа дойтуш го суна хӀинца дукха ца Ӏаш. Нохчо белла-м ца моттара шуна. Шайн ден дакъа текхаде, шайна текхаде, шайн ден дакъа маьӀ-маьӀне охьа а шина. ХӀара динчохь сийсазе, сийсазе, кхузахь хӀун ю сийсазе, алий шу, хӀара хӀун дина сийсазе дохкуш ву хӀара? Ва кхузахь пӀелг Ӏотта меттиг ма бац, пӀелг ца бехбеш, шу хьан дийр ду хӀара сийсаза? Сийсаза де. Сийсаза муха ду хӀара, кху тӀе, кху хӀун тухур ду кху тӀе бехдар? Алий шу, придумать дайша цхьамма хӀара бех дан кху тӀе хӀун тухур дара те? Нах яц шу, нах яц шу, вообще шина стагана юкъахь йистхилийта нах яц боху оха шу. ХӀинца маршо езий, нохчий демократи, нохчий даим хилий. Вай собар де, хӀинца дац шу демократи, хьахийнарг ве веза, кварт баккха беза, вообще нохчий яц, дӀаваьлла хӀума ю боху. Шу тахана юкъа охьа муха ховша дийца. Аш хила бусалба, пример гайта. Къоман давай полный хила бусалба хилахь. Нахана пӀелгаш ца Ӏуьттуш. Это, хӀара хӀун яьрниг вуй, хӀара ламаз деш вуй, хӀара вац вуй, хабар де, ламаз дичи пайда ма бац, цхьа аят къобал деш ма вац. Собар де, гӀуллакх ца ву, хьо охьахьалийта шек ца долу тхо. Османский импери йохочу хенахь иза англичанин, нах болчу боцуш деш хилла, аша ца деш долу ламазаш дина цо, уьш Ӏехош. Тхо хӀун аьлла тешар ду шух? Дуй баа, дуй къарба мегаш болу динехь волу стагехь хӀун аьлла теша веза аьлла, вообще объяснить дайша, тхо муха теша веза. Дай доӀа йоху шу хьан йоху. Сийсаз деш, дийта нах буйлуьйш. Бусалба дин оха хӀума ца боху, шуьга къобал де боху, кхара тхо Ӏад дити. Шаьш тӀелаца ша дерг. Шаьш къобал дай ша ца первый, то нахана мер кӀел ца хьуьйчу, гӀад амал ма яйна. Дин ду бохуш, и хӀума лелор ду бохуш дийца. Хаза хӀума дац. Аса нехан санна боху. Валлахь, дац хьал вежарш, говраш, хӀун йора я, шайхаш, шайхаш. Хьо дуьнен чу мел долу хӀума леладеш, дин ду бохуш, дӀалелийна хӀинца, нах Ӏехабеш. Хьажа хӀара сурт дац, хӀинца цӀа догӀун вай, ша деш, цӀа дирзина вай. ХӀокхара боху, хӀара шарипат, хӀара бур, хӀара хӀун ю ца аьлла, кхаьрна шайна ца аьлла, хӀун ю, дӀадийца даьхча. А верза деза боху, шарӀехь зудийча, хӀун дан деза аьлча, хӀун де хӀун ю, ши хууш цхьа таг яц уьш, я ала яхьаш яц уьш. ХӀунда аьлча, и нийса доцу нохчочун гуш ма дий. Это, Аллахо чу нийсо еш волчу дӀа а даьхьна, хьайн зудийча гӀо а вай, нехан зудий аьлла. Ца до, ша нохчи волуш ца до. ХӀокху и хьа, я хьа а ца олу, я и хууш, и йойуш саг вац. Нахана и дуьту вай, хӀан дӀахӀоьттина вай, ша шарипат дӀахӀоьттина. Мир, жвачка, любовь давай аьлла. Иштта хьайн дехой, хьайн юьртахой, хӀара хӀума лелош, нахана хӀокху дуьнен тӀехь гойла луур ду, хьажа, хӀара ю вара, хӀара ду вара нийса хӀокху. يا الله، لا إله إلا الله. ما شاء الله. ما شاء الله. يا الله، ما شاء الله. لا إله إلا الله. Lurusan. ما شاء الله. Oh, gelundung. ما شاء الله, gelundung. ما شاء الله. Пайхамаран обезьянаш дац, цара и тӀулгаш вовшах лесталаш хин. Пример, представь, Дала ваийтина волу стаг, пример сийнах яц, хьовсуш тӀулгаш тоха деза вай хӀокхарна. ХӀара хӀума шен къоман, шен дайша, ша долу хӀума дӀа а теттина, хӀара хӀума шен къоман тӀехь хӀотто деза бохуш верг, цул боьха мостагӀа, цул дӀаяьлла хӀума яа яц шен къоман. ХӀара аша хӀун юьйцу хаьий шуна? Шу вообще, шу дан муьлш ду, шу мичара девлла? ХӀара къизалла муха лелайо адамашна тӀехь, вообще шу лар тӀехь дуй шу? 21 век ма ю вайн. ХӀара деза муха олу ахь? хьайна дезаш хилча, хьо Европехь 30 лет хӀун деш Ӏаш ву? Хьо хӀун деш Ӏаш ву Турцехь? Шу мичахь ду шу? Шу бусалба пачхьалкхехь ду шу, хӀара деза бохуш дерш? Цхьаъ гайтиш? Мила ву шу? Тхо Къуръан, сунна тӀехь ду хьуна. Тхо Къуръан, сунна бан признать деш дац хьуна. Ва, дера дац шун Къуръан, сунна вообще цӀогах хьокхуш. Шух цхьаъ а вац, цхьаъ. Ну, видишь ли, демократия, хаза кефирский харчий шуьш, хаза даккхий дуьхьа, хаза социал, хаза диканиг медицина, хаза дуьхьа продвижение хуьлу, деша ваха, мотт Ӏамийна цхьа балха аравала, цхьа бакъо хадош яц, цхьа маьрша вогӀу, это хьайн нени ала. И иццехь, Ӏале, ах векехь, почти цигахь ваха мега нохчий. Ну, цӀа вахча, хӀара хӀума деза тхо кхунна шен къоман. ГӀур вац ца хаьара, бакъдерг суна, Швеци мегаш ю бохуш, цхьаъ ву. Цига дӀа генара хьажа, иштта шариат дац и, суна иштта мега ца деза. Яъни Швецехь со ца ву. ХӀара дӀахӀотто деза баьхнарг ву, уьш цхьаъ цӀа гӀур волуш вац шуна. Вай кхоьллина Дела вара, я кхеран доьзалш, я и шариат дуьйцуш волу цхьаъ, цу цӀа вета, цӀа Ӏийр волуш вац шуна, и дӀахӀоьттича. Вай кхоьллина Дела вара вац. Вай тӀаккха собар де шен, хӀара хьанна хӀоттош ду аша? ХӀара хьанна деза бохуш, хӀара вай дӀа а водо, я ма ю шуна, долуш йолу меттиг вай дӀа а вой, Аллахо аьтту бойла шу, Аллахо кадоккхийла шу, билет хӀума, шун и социал, шу и помощь, шу кхобучул, шун зарас цига дӀадогӀу, ахча а лур ма ду шун кефирш. Это? ДӀа а вода, дӀадуьлу гӀовшахкхета, Аллахо некъ та бойла. Аллахо Ӏалашдойла, Аллахо шуна ма хета цигахь дахар лойла шуна. ДӀа гӀо, дӀадуьло. ХӀа. Иштта хӀуманаш ду, дала, дукха дийци аса, кху жайсан нераш дӀайолуш лаьцна шайн дистхила. И шариат деза аьлла, барт хьалагӀаттича, и таг вац, и цунна бага шеташ етта езаш яра цунна, бакъдерг дийцича, кхин цунна дан догӀуш хӀума дац, нийсса и бага шеташ тоху. Иццал дӀаяьлла хӀума ю, ша и долчехь Ӏаш яц, и хьоьга дуьйцуш верг. Это хьоьга хьехош верг, хьоьга деза бохург. Ша таг яц и цига дӀа а йогӀун, цигахь яха Аллахьан законаш царна. Но видишь ли, шен каяла нохчийн къоман хӀара деза бохуш, иштта нах хьехош, ша хӀу ю, шега хӀу ю ца хууш, дӀа волалла лелаш ву кхин. Дела воккхалур ца деза, нохчийн къоман ца деза и осал низамаш. Ца оьшу нохчийн къоман лела ма хаьа, цхьаммо гӀазкхичо, Ӏарбочо ван а веана, Ӏама ца дичи, нохчийн шайн низамаш долу, шайн хӀума охьадиллина конституци ма яра шу ца даш, аша пеша кхосса еза бохуш, язйина ду динах лаьцна. 43-я статья еша еза аша. Шена лаахь дин леладо, шена ца лаахь цхьа а дин ца леладо, маьрша вуй. Хьо йий долу Швеци хиънарг, хьо санна хачича ца хьоьжуьйту, даг чохь хӀун ду ца хьоьжуьйту нохчаша. ХӀара бусалба вуй те, бусалба лоруш хуьлий хӀара? Иштта и боху цара, делахь Делах тешаш ду шаьш бохуш цхьа иштта олу цара. Хьо тепахь галий, хьоьга и къамелаш ца дайта, иштта статья юкъа ваийлан дин къомо барт бина. Хьо санна тепахь галш, йовлахь, хьуна меркӀел тӀе ваьлла воккха аьлла, ица уккалш къера а тоьхна, хьан яьллина, хьо хӀун юьйцуш лелаш ду? Хьо мила бусалба вуй, мила керста вуй хьажа гӀерташ ю? Это, и цӀоган кӀел мера а тоьхна, исправительная работа, хаза гӀала цӀанор ю, хаза не эшкал хьаэцална, кибена материале, уккалш къера а тоьхна, хьо йига-йигна, хьо работаш бойту хьоьга. Это, хьо санначаьрга хьоьга хьал ца гӀаттийта. Хьо санначаьрга теллаг буй, хӀинца а хӀара дуьне, хӀара къахкадина вайх, террористаш, экстремисташ, хӀун аьлча, боевикаш бохуш, хӀара тӀилан йолу цӀе, хӀинца а хьожа дӀаялаза ю, хьо санна йолу ублюдкаш тел боху, бийр бу хӀара вайна, хӀинца а тӀаьхьа оьхуш берг. Иштта шу саннарш ца йовлийта, яздина охьайиллина Конституци статья ю. Аят дуй, нохчийн аят ду хьуна, иштта ца ала. Юха хьадисаш хуьлу хьуна цунна, объяснить деш. Хьо санначунна хӀун до наказание, хьо саннарг еттача, цунна низамал совваьлча, цунна хӀун до хьадис хуьлу хьуна юха. Уголовный кодекс чохь. ХӀорш статьяш ю, самое важное, Конституци. Хьан паспорт ду хӀара, хьан пачхьалкхе. Это, Дала иштта хьекъал делла нохчийн къомо шайна юкъахь кхоьллина священный книга ю хӀара. Лар е езаш. Лар ца ечуьнга дан дезарг деш ю уголовный право, кхега, семейный кодекс, шорта хуьлу хьуна цигахь. Цхьанхьа, цхьа еш бала хилахь, пачхьалкх кхоллича цунна хӀун хуьлу, гражданское право, семейное, административное, иштта кодекс хуьлу. Хьадис. ХӀунда аьлча Бухари сказал, хӀунда аьлча Тирмизи сказал, передал такому-то, от такой-то бабушки услышал, от такого-то дедушки бохуш. ХӀара шу туьйранаш дац Ӏарбой. Ну, кхузахь конкретно охьадиллина хӀума ду. Къомо барт бой шайна юкъахь. Вай хӀокхунах шу ца деши? Дала некъ табойла, давай. Давай, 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 дуьлохь тӀе таӀе. Шайн ахмина къам хӀаллак ма хилла, низам хӀокху тӀехь ду тхо аьлла, дуьненна дӀагайтина ма ду аьлла. Шу ицнех бахьанехь тахана латтош ма ду наха шайн махкахь, шу ицнех бахьанехь чу дитина ма ду. Шу цхьа шарикъат, бурикъат, и тӀарикъат, и бусалба дин дӀахӀоттош и ду аьлла дитина ма дац кху чу. Это, шу нохчий ду аьлла, шу цуьнан харцо йина, шу гӀазкхаш аьлла, иштта царах кӀелхьардохуш ду аьлла чу дитина ду шу. Шу бусалба нах ду аьлла дитина дац кхузахь цхьамма деш чу. Иштта ойла е еза аша и хӀуманашна. Аша до тӀекхуьуш ду тхо чӀогӀа, оцунна гӀуллакх хир дац вай кхузахь. Шун мостагӀий, бесплатно мостагӀий карош, шаьш лоьхуш болуш. Ма де, нохчийн къам ма шун мостагӀий дича шуна хаьа хӀун хуьлу. ХӀун хилар шуна шолгӀа тӀамехь шу нохчашка хӀума а ца хоьттуш, цхьана а чу лелхаш, вукху шайн луъург лело дича, шун мостагӀчо хӀун дина, хӀинца гуш ду-кх вай. Хьун хьан букъ тӀехь нохчийн къам хьан падеш дӀаяьлча, и до, и хуьлу. Атте дӀадолуш хӀинца догӀа меттиг йоцуш дуьсур ду шу. Я цу бусалба нах ю бохучарна шу нах яц, цара а лоцур дац шу, дича бича ша лайш ма йийр ю цара шух. Шуна хаьа ца хаьа, бусалба динахь, бусалба ла волуш лай хила йиш ю шуна. Цара лайш дина, ицци дацам дийр ду шу, черномазый бохуш, хьан велла окху черномазый бийча бохуш. Атте хьо къомах дӀадойтуш шу цхьанний ма ца оьшу. Шуьга ламаз ма де ца боху, шуьга дин ма, шуьга ма теша ца боху. Ну, хӀара хӀума хьайн тӀе а даьккхий, мохь ма бетта боху дуьнен тӀехь, кхетар? ХӀара дӀакего даьккхи, шина таг, шина нохчичун юкъахь дийца хӀума дац кхузахь. ХӀинца ткъа шо хьалха тхо дайшна, тхо наношна дийцина дин вообще кхузахь хьакхалуш дац. Уьш цец бовла хӀара хьо. Иштта хаьа аьлча. Хуьлийла дац жуьгташ, цхьа хӀун аьлла галдоккхур ду аьллера. Аша хьалха дуьйна долу кечдина туьйранаш дуй? Цхьа зама йогӀур ю, галдоккху. Галдоккху, да, ма-дарра бакъдерг хьакхаьчча-кх тахана. ХӀара ду хьан. Веча маларг. Иштта хӀумаш ду, так что шаьш лелочун ойла ела, ойла кхоьллина Дела дохко чӀогӀа дер ду шу. Шайн доьзалшна ма дӀалела меттиг ю тоху, дуьнен тӀехь нохчийн къоман юкъахь. Шайн уже цхьа а агӀо ца битинера, хӀунда аьлча аша нехан санна нохчийн къоман зе дина, аша нах байитина, аша нехан къоман нах байитина тхо нахе. ХӀокху хӀара боьрша те доцу хӀуманна чу Ӏеха а деш. Аша ямартлонаш яйти до, хӀой Франция, цхьа хаза гӀуллакх динчу санна цо, герой умма, вай герой умма муха хуьлу? Дера, но герой умма валахь, тхо герой вацара. КӀело ямартло нохчийн къоман герой маца хилла. Вала, нохчийн кешнаш лаьтта вала везаш ма вац, хьажа, асхьабаш царна уьйна вала везаш вара. Ца виги, ца виган да, ца вигалуш бара Ӏарбаша ахча ма дацара, цига дӀавига. Ӏарбо Ӏовдал ба, Ӏарбо не дурак, он не дурак, он знает последствия этого. И одобрить дина, официально одобрить дина шир ма буйш. Цхьаъ вистхилий шу, цхьа блогер гиний шуна, Ӏарбо, он, иншаллах, хорошо сделал бохуш, Европе Ӏаш волу цхьа блогер гайтиш Ӏарбо. Цо динарг дика ду аьлла. А? Хьагайта. Нохчийн буьйцург, нохчийн мотт буьйцуш берш, нохчийн бакъдерг, нохчичо мера дацара, нохчийн мотт буьйцуш, хӀара суьйле яц, хӀара дин дуьйцуш. Цара аьллий цхьаммо хӀара герой вара? Нисдина аьллий официально шен блогер канал тӀехь? Дела дац аьлла, я эр ма дац, я уьш нах ма яц. ТӀаккха тхо хьа дитиш, тхо къам ма хьийзадайша, Америкера уьш герой ву. Дера воккхалур вац. Я цӀа нохчийн къоман иштаниг хилла ма вац, я хир ма вац, я аша тхоьга ву олийтар ма дац. Нах ма яц шу тхоьга ца алийтар. Хьуна иштта хаза, вуьшта а вара, шу цхьа шайх кхоьрий, цхьа ийзалой моттахь. Вай, иццехь хьовсабой. Ца, суна хаза хьаьжча, шу кхин дагахь долчаьрга. Ну, шу гена ма ву, даш, шу доьлхий, шу цӀийзий, шу йойда лелий, сан тӀе кхочу, шуна Ӏатти дӀайолу совца бала дер ду шуна оха. Халиф, салам алейкум. И до, и тумсо у бохуш верг вац, сан жизнехь цуьнга дукха ладегӀа кӀант вац со, Делла вац, да, нет, нет, сан момент иштта. Цуьнга ладуьйгӀа ца ло цуьнга. Аса цхьа ролик ладоьгӀира цуьнан, единственный до, цо ша цхьа нах Ӏеха а бина, атта ахча даьккхар бохуш цхьа хӀуманаш дуьйцучу дац, иштта юкъ-юкъера, ас ладоьгӀира цуьнга. Ас бакъалла ца догӀу цуьнга лар суна. И вон ву аьлла дац, просто цунна ца оьшу иза. Одним словом, шена на халяву миллион карадеара, тӀаккха вукхуьнан 200 карадеара бохуш цхьа хӀуманаш дуьйцуш хезна суна цо. ТӀаккха и, походу, и цуьнан карадеанчу юкъахь до вай цига дӀа а бахана, дӀа а бига, шайн цхьа гӀо оьшу, гӀо дахьара бохуш, чуьра араболчара орца ду кхайкхош хьалийцина болу нах, зударий дац. Уьш бусулба бу, бусулба аьлла ши дӀабоьдучу, бусулба бу, цуьнан къомах нах бу. А цуьнан гондахь цунах а хаьа, цхьа нах бу, копейкаш гулош дац цига дӀаса догӀуна, уьш кӀелхьарбаха цхьаъ яьккхина яккха гӀерта бохуш. ТӀаккха ас иштта ойланаш вара даимна, делахь оццул маж лело, шен маж а яккхийта дезаш цхьа бусулба хилча, цо догӀуна, и миллион нах гулош дуй хаьа цунна, делахь шена на халяву карадеана ду, ша шен бераш, шен нале кхечерга багара доккхуш дац хӀара аьлла. А вукхо ша иштта бусулба хилча, ша иштта патриот хилча, и хилча, и хӀунда ца ло те цо бохуш, сан мыслиш ю ас даим сан коьрта чохь хилла, и дӀаолуш дац. Куьзгана хьалха а хӀоьттина, шен мажех эхь ца хета те цунна олий дац, делахь и дуьйцу Ӏаш ву, донат ю цуьнан, походу, я шен уьш цуьнан Ӏадуьту вай. Ну, и миллион нах гулош дуй хаьа цуьнан ахча. ДӀа а делла, кӀелхьара хӀунда ца боху те цо, цхьаъ яьккхина, шиъ яьккхина, 10 яьккхина, а вуьйш ма бу, вуьйш ма бу ахча хӀуъу юхкур йолуш цигахь беш. Кхетий хьо, абсолютно церан бала бац, ахчан дуьхьа лелаш ма бай цигахь беш. А и цо дӀа хӀунда ца ло те аьлла, даимна и вопрос кхолло-кх со догӀун, оццул цхьа праведный кӀант хилла ша лелаш хилча, делахь хӀара ахча шена иштта карадеана ду, Дала мукъалахь ша церан кӀелхьарбаха цӀа далахь цуьнан, бусулба бу уьш, юха цуьнан къомах бу уьш, дац, два в одном догӀун хуьлу-кх цуьнан. Эцци хӀунда ца ло те цо аьлла, даимна иштта ойланаш хилла-кх сан. Иза нах Ас аьлла, хӀунда ца ло цо аьлла. Цхьа на последний джихад кхоош ду цо, иза мехкан веанчу хенахь дац, иштта. Дала кхоош бу ма аьлли, Дала. На последний бой он собирает. Кхин цхьа момент хезира суна, цхьа хабарехь цара дуьйцу, Салахаддин цхьаъ чу йоьллинера, цо мохь тоьхнера: «О, Салахаддин, помоги», аьлла. Да, да, придёт он на белом коне, аьлча, юха цуьнан дӀадаьхьира и хабар, цо кӀай говранаш, Ӏаьржа говранаш эцна ваха а вахана. Короче, начало хӀокху ша волччохь ю, ле начало хьо волччохь хир ю, конец ша волччохь хир ю, аьлла, кӀелхьаръяккхар бохуш. Цхьа истори хезира моьттуш ву со цуьнгара сайн. Цо и, ас цуьнга и де ца бо, и просто Йо, ахча дешна дала до, министр, он один печати вац вай хаза стаг, Джамбокс. Цо до, иццехь йогӀийтан басни иза до, ца гӀовш ца кхеттераш, китайчун угроза. Китайчу ма бу хан, тӀо бой, лахур. Короче, дахийтан цхьа мероприятие ца йира кхара. Иццехь цо йогӀийтинарг иза басни, йолуш йогӀу. Аса шен къомах зударий хилча уьш, бераш хилча уьш, царах къа а хетта дац, шен всё равно иштта карадеана ду хӀара, ша умник хилла аьлла дац, вуьш дуракаш хилла, цо дуьйцу-кх иштта. И последний бой, дӀалош бохуш, гулдеш ма. ЧӀий-чӀупа, тра-ля-ля эр дара-кх ас, кхин алам дац. Последний бой, цхьанне бой я гуш ма яц уьш. Доккхар бой ич беш нохчий, къоман кӀентий бу айхьа беш. Цхьанне нана юхар ялхош. Цхьанне да вукхар тиш веш. Хетал шен кира хьулда. Арчул хорем хули, марал войта, цхьанне да вукхар хӀаллак веш. Дала бекхам ца беш, дуьтур да, Дала мукъ лахь, хӀун зама ю хаьий шуна тӀекхочуш? Аша батт гӀаттош, шуна бага шеч еттар йолу зама ю тӀекхочуш. Дала мукъ лахь. Тхо еш ду цунах, шу кхин йист хила нохчийн къоман юкъахь яхьар ю яц, тхо хьовсур ду-кх. Аша и къамелаш ю ца йо, аша шичина мара ма яккхий бохуш, и осал хӀумаш дуьйцу ца дуьйцу. Аша тхо дайша дӀахӀиттина долу низамаш, Ӏедал, ламасташ, аша кхин галдоху ца доху, цӀа караяйтий шу нохчийн къоман маьрша. Вай хьовсур ду аша кхин хьо дуьнен тӀехь шайн луъучу юхур ю шу, аша цига охьа а хойша нохчийн къоман цӀарах дӀа Дала мукъ лахь. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Амма баъду. Машаалла, на связи. Вай полностью, Дела маршалла хуьлда, полностью на этот, вот этими Короче, древний там, на греческий, на этот лад перейти дина вай, дина. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи мус. Иншаллах, Рахманус. Закорючек там не бывает. Поэтому в таких переводят. Тесла, свете 13 апостолов. Программу. Я думаю, возглавлять лишь главный Иисус, это Тумсо Абдурахманов. На Иисуса, на Иисуса вы похожи, говорят. На Иисуса. У вас такие лица знакомые, на Иисуса похожи все. Коча жар ваьлча кийча. Иуда мила хир ву, короче. Тумсос, ты не пройдёт и ночи, как ты меня предашь, Иуда, аьлла. Хьанга эр ду цо? Дела, Иуда, наоборот, как раз таки. Не, не, я ничего не притягиваю. Вообще, вай дош, родина. Короче, и кто-то говорит, Странно, а вовча. Это и принимал вот этот курс на разрезание. Короче, дийшина Ӏаш я Швеция вовшах. Цхьа нах бу, цхьа тоба ю. Кхо задача вай бу, цхьа задача вай ду бу, ши цхьа мостагӀа. ЧӀогӀа проблема. Вай проблема шаьш ду бу. Нохчий сомненешка бохучу. Хьокха дӀа а лачкъа, нохчийн къомах дӀа а хьулдина. Польский лататтан, лаьттан йолу буйхал. Майра чуьра хьаеча, дуьхьал вай еш деш хила, вай собар де, ара вай дуй те, ара вай цӀе уже еки валел, котамаш шича, веши зуда, ва гӀуне бер дал да нормально ду, ас дӀалу дер сай ва бохуш, та тепагал шена вай нюгӀараш нохча йите, вай нохча зедеш деш ду боху. ХӀинца маршо, чбош, собар де, бузал дин дуьйчу, маршо, а хӀун де бузал дин, а маршо, эц. Бузал дина Шарипат ю, халифас аьлларг ду, халиф голубой яла, он карта, бо, общество, айш йолуш, хӀу маьрша вуьйцуш ю, тота кхо майрал. Ай, халифат йийца еза, Швеция хьайна йийца еза база дича. ХӀорш шаьш цкъа бусалба хиларе, цхьа жима сий пусар хан бий барас тера, Далла герга, Делаш бакъал теш боша, цхьа Далла хьалха нийса ца хетта со. Это, ну, ара Швеция хиъна бусалба дин, иштта цу лард ца хета суна, бре. Четвёртый, 144-й, суна даийтина ду, Швеция охьахиъна бусалба дин дуьйцучун даийтина ду, со тӀаьхьахуьйш вац, со база. Шамилан бусалба дин, иштта хила йиш яц. Нехороший ты человек, злой человек, мусульман обижаешь. Муса вацара цигахь халиф. Темишев. Зунаш, буш бу, YouTube канал чу кхоьссина, цара цу чу та фрагмент, кхо фрагмент, и со кхаьчча. Ну, цара чу чу а ючу. Окей, проблема, шу хула, ха, ибре, бусалба мила ву, мила вац, хьажа ваьлча бу кхушин, Швеция кхушин, представь. Иштта бусалба хуьлий-те цхьа Дала, Дела хьахо цара, Дала бохург олу цара, иштта бусалба хуьлу, ца хуьлу, цхьа хаттар ду вай. Представь, ша вац цара бусалба дуьйцуш, Швеция охьахиъна, ма ца дуьйцу. Окху аят ма ду. Бусалба пачхьалкх. Алла, и чувство ДАИШ оскорблять ма еш. Новкъа нах бу кху чохь. Проблема решать еш бу. Швеция вроде бы оккупировать къам ду. ДӀаболуш мотт бу, дӀайолуш культура ю. Униженный къам ду. ХӀорш какой-то бусалба мила вуй, ваций бохуш, цхьа левый какой-то, не знаю, третьестепенный задача вуй, я цхьа важный, хӀун решать еш бу? Лартий буй нах вообще. Оскорбление чувств ДАИШа. Чего, ёш, моя сейчас. Бисмилля, къам ма ду церан. Уьш-м лартӀе бара. Цаьрга ладоьгӀуш мича бац лартӀе. Уьш-м шайн болх беш хӀума буй. ЛартӀе болуш, шайн бизнес йолуш, дерриге а йолуш, Дубянкера ахча хьадохуш, Ӏаш нах бу. Это цаьрга ладоьгӀуш мича бац лартӀе. Ислам есть в этой цепочке. Шарики за ролики заехали. Делахь, из Лубянки шайн барани система ша дӀаюьйцуш ял хета суна цхьа, перед этим бомбили санна, цхьа часовщик запустить, это само собой идёт. А цунах хӀун хилла, пехотинец, син информация, хӀума юй. И шай болу и гӀаьскхи цуьнан памперс юьйцуш ма бу юха. ИбрахӀим, хӀун парти мила ву иза? Пехотинец Путина вац. Иза, короче, партия есть, Единая Россия чуьра араваьлла. Короче, веста вистина, Ӏуьллуш ву бах иза. Дальше я не знаю. Цхьа хаддалай ю, хаметта НЦВ. Ибра, важа халиф волчу ваханчун чай мелла те? Ам чай ма молда. ХӀу иза? Вас, СВО дӀа ма йолалла. Сразу вистхир кхин прям. Цхьа просто и наркота яц, хӀинцалц, например, именно цхьа совпасть дийр ду цо, или шун ваьлла те. Это совпадение, вот, да, совпадение, да как? Я думаю, совпадение, что лучше в любое время они могут его без всяких церемоний убрать. Не думаю. Оццул вистина ва ма вацаре, он, конечно, я жижиг гал дууш, там постоянно колобок санна иштта вара иза, но раз яли дӀадолалуш я уже цхьа неӀаро чу ца воьллуш, цхьа шор ваьлла. ДӀахуьйтира кхин. Понятно, там. А? Травануть йинчу нах тера ву. Да, ну, не знаю, как. А? Пхи чу хьалха кхин а хьийзинера шу. Пхи чу хьалха кхин а хьийзинера шу, ша травануть йина бохуш. Хьалаьцна ФСБшник волуш а. Нохчи хьийзинера цо. А хӀинца мила хьийзийр ву техьа? Ой, травиться веш, дӀаваккха, ницкъ бац Российга, вот это я не пойму. Воры, воры не поймут. Дукха нах травить бина цара, новичок санна хьол цхьа, кабардинский цхьа активист вина, цара уьш тоже хьа а лаьцна, прямо байиш ма яра церан. Но эта система так действует. Да. Нет, там Луговой. Гасануть там примерно валур ма вуй цаьрга, хӀинца, я думаю, что лично Тесла. Просто именно такое его состояние загнать. Или нет, или ошибаюсь. Убить постепенно, задание хочу дийр ду цара, убить его вот так, короче. Медленно и мучительно. Операция, чтоб все боялись. Представь, в Западе резко цигара тӀетаӀийна, сейчас, короче, травить веш ву кхара, цхьа на Западе тӀетаӀе вариант яц. Он мог так, да, Аслан, по программе свидетелей американцев. Да, да, защита свидетелей. Да, да, поэтому далур дара. Ну, там неизвестно, там, может, короче, там. Нет, просто цу ма буьйцу, кӀелхьарбала беш, а гергара нах, там столько жён, детей. И колонной прорваться один в посольство американское в Москве пробить, всей толпой, так что было близко. До этого, Нерсан топить беш, губернаторш, Фургал, кхин верг цара тӀевогӀучу полностью зачморить, массо а хӀума хьадоккхуш, на задание. Даже тӀом дӀаболабале а хӀун хир ду, вад дагадеанчунна гойтуш, цхьаъ кора йолчу вузуш, вукхун дог соцуш, назад вести хьовса, дика движение ю цигахь, просто с этой пути свернуть дай, тӀетаӀа ван дагадеанарг вац, иза полный тӀевогӀуьйтур ву, тӀаккха до Кипрехь 100 граждан России, уьш гражданство лишить бина шуна, кипрский имущество шайга дӀа а йоккхуш. Уже бовда меттиг хан ца йисина хӀинца. Да, бовда дагадеа хӀун хир ду хоуьйтуш, иштта цхьаъ-шиъ тӀевогӀуьйтуш, вай халиф ву дӀагойту. Хьалха тӀе ял мир дӀаеттитар йида, чай ма мел дой вайна цо. Ца хаьа, чӀогӀа-м совпасть ца дина иза именно СВО дӀа ма йолаллехь, резко вистина. Шаьш шен бен белхи бу. Туьха ди, аьнчо хи муйлар ду олуш, хьадис ду нохчийца. ЧӀогӀа а хуьлу вакхонна вай дайшин хьадис. Тхан дин къо дуьненан Ӏаламехь карзахъяьлла шуна иблис, тобанна дуьхьал. Цхьа зама йогӀур ю-кх, иншааллахӀ, ма бакълуьйш хилла-кх нохчийн къоман къонахий бохуш. ИбрахӀим, нохчийн къоман къонахий боьлхуш цхьа зама хиллий те, дагадогӀу? Дела, цхьа котам хинарш хир ю-кх уьш. Бехк ма билла, Болхойх ма бер, зуба. Болхойх яц, пенсия. Фатихьа хьавале, мо хьалха царна вас. Не, из, Холла, из хьехам, из велхара ма дац даже. Из даже велхара ма дац, велхар до, цхьа сингаттам, цхьа байла, цхьа хӀума оттаелча, я понимаю, хӀара дӀа а хӀуьттина, камера тӀе а ерзина. ЦӀоге эр ма ду вообще. Не, это не каждый актёр может на камеру, короче, всплакнуть. Къинхетаме бу-кх, просто къинхетаме болуш, да, деган кӀеда болуш, просто, ду иштта. Иштта хьал ду. Аз не сан карамат, карамат хила дезаш хӀума ду. ХӀа, хӀа, да. Долуш те. ДоӀа дича да белхаш. Маршо, маршо, Итра. Маршо. Цхьа хӀума эр дара аса. Бусулба бу аьлла цара, таг ца вити хаьа вай. Шаьш бусулба ду бах цара. Бусулба нах шаьш саннаш бойуш бу цара. Но бусулба хилча тоьаш дац цаьрга хаьттича. ХӀо Ахьмад-Хьаьжина тӀехь хила везаш. Важнее и го-кх цара. Бусулба нах цара бойуш бу. Ахьмад-Хьаьжин неӀ бу-кх церан важда, цу тӀе хила везаш ву-кх и таг. Ахьмад-Хьаьжа взорвать бина болу гӀазкхаш, уггар главный врагаш хила ца безара церан тӀаккха. Но хӀинца и взорвать вара аьлла хӀинца хеташ болу нахана гуш ма дай, именно цхьа короткий меттиг, узкий цхьа луч санна иккхина ма яй и. Гонахьа хӀинца суна хазахь бац, со хӀунда Тесла шуна дика ховш, вале хууш хила там, со просто сайна хезарг ду и ладоьгӀна. Это направляющий взрыв олу цунах. Именно хӀинца цигахь нисса хьал уллехь беш бай беш ца хилча тера ду, потому что рядом Баранов сидел. Шайн генерал вуй, и уьш дӀаоьккхуш волчу Баранов вен веза, кхиниш бай беза. А цигахь хӀара Барановс ког эцна оцунна оцу улле тӀетаӀийначу тера ду Барановс. Цундела цунна тӀетаӀийна болу ког цунна баьккхина, важа а цунна тӀе вахьа таьӀча хилча тера ду эцу моментехь, цундела корта баьккхина. Получается, малар и направляющий именно хьал, именно хӀокхунна. А тӀемалоша юлуш хилча цара и Баранов, и гонахьа беш дуй, ткъа дӀабохур болуш юьллур яра аьлла хета суна. Ара именно под одного человека дац. Именно вверх. Вот уллехь и Баранову не повезло, хӀинца и шен когге ойла еш хир ду, цунна дан хӀума ма даций. Тоже на нём преступление, шен хӀунда динера аша олийла дац, цундела ша нах байина стаг ву иза. Цундела важа вахьа таьӀчунна, вукхунна и Кадыров тӀе вахьа таьӀа волу, цунна корта баьккхина, вахьа таьӀа хилар бахьана долуш бац иза. Ойла дукха хӀумаш ма хуьлу цигахь. Стопроцентно чӀогӀа здравая мысль. Если б они цхьа партизанаш, цхьа бомба юьллуш хилча, и гонахь берш задеть ца байтий бохуш хӀумаш лелор ма дац, царна даже хуур ма дац. Ровно мичахь йилла еза. Это гарантированная операция ФСБ, 120%. Ахьмад-Хьаьжа взорвать вина, и вий вина болу нах. Уьш хила ца безара главный врагиш. Тесла, и объект ячена полностью, даже под видом разнорабочих, церан белла бу и объект варинарш. Фундамент и, цу юкъа йоьллина, бетон юкъа. Проект ячена дуьйна. Тесла, и эцу моментехь хӀара Москвахь ма вара варий? ТӀаккха тоже как заложник ма хуьлу, накъост, движение хьо вайона, окхо лелийна хууш ма ду. А там уже вукхерий ма ю, масийтта вариант. Реза ца хиларх, муха дӀаваккха, чу вуллур ву аьлла, ахь кӀур кегийна аьлла, важа дӀаваьккхина, ваша чу валла вукхарна, хӀун ду хӀокхо цхьа, кӀур хӀара шен Велха а вилхина, цунна хьала Спортинформаца. Цигахь вара заложник Рассел, ша бер дел накъост кхой, хӀара вон вуна, хьо хӀокху вуна, хьуна дан дезарг эшаш дийр ду хьуна аьлла дуй. Тоже яр цӀахь хила ма ваций. Эс момент яр цигахь ву, вукхара Рассел гой накъост хьо хӀинца. Хьуна дан дезарг ду хьуна, хьан кӀегий хьан компромат. ХӀинца дӀавиг хила волу. Цхьа накъост ву дийцаре цаьрга, мел латтине даг ца доху, дӀавиг вара цаьрга. Цо эцу хенахь, ну, дика хан юккъе, дуккха хан юккъе, в начале иштта дуккха. Цунна уллехь ша иштта цкъа шозза тӀе виг бара. Цунна уллехь ФСБшник ву бара, даиман гӀазкхи дуй. Вот ша вигча, эцу уллехь иштта, я, эцу хи Ӏаш хуьлу бара, хӀума иштта ца олуш. Ца. Рядом всё время хӀинца хаьа цунна, ну, эцу хенахь и гӀазкхи ву бара, цо ша боцург виг эцу уллехь дуй. Цуьнан контролировать деш, самостоятельная фигура йоцу ван да гуш ду. Тохун уллехь ву и Мартинов, уккал чу хӀоьттина Ӏаш, постоянно. Маршалла ду шуьга. Вай ма таппал Ӏаш ду. Маршалла, аскарш доьшуш ду, тӀаккха. Халиф, и мел вара, и 2,5 единицы хьан ца кхаьчча, и обиженный волу, и Казбек мел вара, бехера ю. Суна-м ца, и мила цо хьахийна, шуна хаьа иза, хьан? Сийсара тӀекхиъна со и цунна дуй. Дела, чувство верующего задейтин хила, Махачев, Махачев. Махачев, варий вай? Махачев. Махачев, ву, ву, Махачев. Ву, ву, Махачев. Да, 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 точно. Сийсара ладугӀуш вара со, ИбрахӀим. Ара, яц, мила вара и цицка баттег цӀе йисло суна цуьнан. Чингиз вац. Вот, Чингиз, мила вара, пирожковоз, мила вара. ЦӀа ванаг вацара цуьнан, Хьусейн вац. Иза, тӀаккха, Ӏумар, Англера цӀа вахана волу. Хамбиев Мухьаммад, охьаховшийна цхьана шина сахьтехь хабар дуьйцуш бара уьш, короче, да. ТӀаккха, иццехь, иза, ну, вара, Хамбиев Мухьаммад цӀе лекха иза, удуговый, короче, постоянно и Березовский волчу дӀахӀохкуш, даим и Казбек Махачев вара, надо, 2,5 единицы, хьан ца деана бохуш, телефонный разговор ма дай церан нахала дела. Пайда информацию. Юха хӀума ду кхойна мину. Иццехь кху дика вайрса, пайда хӀумаш дара шуна, и цара дуьйцуш шайца ца дийцар долу. Дика информация ю, цигахь цара удалить ца яхьа, шайн карнала хьовсцинга. Хьажа ца Ӏаш, дӀаяззо еза шайга, хьанна Ӏуьйранна дика хир ю. Короче, Закаев, хьаьдда дара цара тӀе мел хьаькхнарг цунна, тӀаккха Басаевна тӀехьоькхуш яра тӀе. Басаев, Удугов, Закаев, короче, вара цунна цара постоянно и кхоъ цхьана группехь вара. Уьш, короче, шайн ма-хуьллу, аз Масхадовна, короче, кӀелонаш еш. Вайрса лел бу, мел вара, Басаева причастен к покушению 98-го года хилла, короче, царна покушение хиллера Масхадовна. И цунна причастный ву, дӀаса бохуш, иштта. Дальше Бараев. Ну, вайрса церан шайки юкъахь вара, короче, с Басаевым и Закаевым. А Бараев 100% причастный вара к этому покушению бохуш, иштта, короче, одно связывало с другим, иштта тӀедалош бара уьш. И покушение хьан йина хууш ду шуна, дац, уьш хьа а баьхкина, и цара йинера иза, Масхадов волчу хьа а баьхкина, и Бараев, и Мюллер, Мартан тӀера уьш хьа а баьхкина, Ӏуран тӀехь дуйгаш беана, юха Мартан тӀе дӀа а бахана, устагӀа дайина, короче, и диж дӀа а декъаш, и цӀий сагӀа даьккхича, и дуй тӀера болу аьлла, цу хенахь дӀадирзина ду шуна, царна хаьа шуна и хьадина. Но цхьа кортош баьхнарг вацара, тракторист вара, да, цунна цара вийцинарг, если я правильно понял. И кассета, Закаевс лачкъийтина бахара цхьана зудчуьнга, цхьана окопе чуьра кассета лачкъайийтина, ФСК кара яхийтина, иштта гӀуллакх нахала дахар бахьана и ду бахара. Доккха хӀума ду, хӀокхеран цхьа ши уьстагӀ бу, шо жижигаш ду, дӀадоьрзу хӀокхеран, мел йоккха хӀума жижигаш я. Къинхетаме дела, кхаьнна вуьйш. Нохчашна тӀекхаьчча ца хуьлу и къинхетаме. Нохчийн байа беза олу кхара. Ну, короче, самый эмоциональный, цхьа кара микрофон кхаьчча бер муха хуьлу. И санна, и Виктор ца сецча, Хьусайн варий цхьа, Джамбетов. Омар, я так понял, что ца ваьлча ден вахе аш валийта моьтту кхин баш вистхила карадолуш вацара иза. И Закаев, и гӀуллакх шена чисто вот щепетильный ду, потому что Закаевс шена мотт биттина, ша, ну, верса, Англера, короче, депортировать вайтина ша. ТӀаккха список Магнитского, оказывается, со юкъахь хилла, и цу юкъе кхоссийтина ша Закаевс бохуш, ладуьйцуш вара и. Список вай йийр ма яра, чу оьцуш меттиг йий те цигахь, Магнитскийс йина гуьйран да вий хоуьйтуш. И Махачев цигахь дехьа кхоссавала дукха хан ма ю. Цигахь хьийзаш вац иза, пресмыкаться деш. Суна и так вообще в глаза ма ца вуьйцу, на самом деле, вацара. Суна виц ма велира иза. Ву, Ибрахим. Не, дехьа, дехьа, а? Да, да, из один из первых, да, дехьа кхоссавала. Билар министр, ца хӀун аьлла, дважды МВД, министр. МВД яра кхуза, МВД министр вара кхуза. Нис, Садовое кольцо, Садовая улица, цигахь. Эццахь йоккха особняк чохь Ӏаш вара кхуза, да, термер йоккха йоцуш дуй. Не, представь себе, министр МВД связан с исламистами, которые впервые в 21-м, 20-м веке нападают на кафиров. Они привозят 2,5 единицы неполных. В этом плане, дуйца? Так, он же является министром МВД, он же самый первый потом под русских прыгает. Васька Хамабяки. Нахар лело, буйхар, куда чеченский народ вот эти загнали, артисты. Дера вара, шен тӀаьхьа бетт яьккхина Ассиновска Ӏаш. Цхьа гӀазкхи хьаваш вацаре. ТӀаьхьа болу дӀабоьлхура. Из вообще мичара ваьллера, валла, откуда он вообще, мичара ваьллера из? Достижение шу я, что его министром, хӀинца министр внутренних дел хӀоттуш волу стага, цхьа хотя бы цхьа минимально надёжно хила ма везий, цхьа шен къоман ямарт воцуш. Бакъдерг дийцича, из того, что тоже там, видимо, выбор небольшой. Выбор яра цигахь, выбор шорта яра. Аслан уллехь болу нах бу, цара хьалхӀоттийра кхай. Москва совместный ма ярий. Дело в том, что Аслановская отсебячина, она не должна была работать вообще. То есть парламент должен был любые его действия утверждать. В Москве и вот этой системе, которая там. Либо там вообще парламент плевали все на парламент, был занят исправлением статей, подгоняя их под исламский порядок, по всей видимости. Суна вайзит, мил суна ха ма деза, салмиш луш лелчу архача. Нам мало шариата, даёшь ещё шариат. Тогда мы вообще споём, уже танцевать начнём. Цуьнан ситуацияхь единственное вай хьалха хадийра, Теслас элира иза, халкъана обратиться дан дуй. Шоьгара накъосталла эшара, шена аьлла, аша хаьржина вара. Аьлла, важа хӀара, и важа хӀумаш цхьаммо хаьржина ма яцара, и хӀумаш яц жамаӀат, уьш хьан хаьржина, уьш шаьш гучуьйла. Уже тем более тӀом дӀабаьлча, вообще, иштта тӀом боьдучу дукха бацара, иштта хууш ма ду вайн. Эцу жамаӀатехь мел нах бара ма хаьа вайн, первый тӀом боьдучу. А тӀом дӀабаьлча эзаршкахь бара иштта уже. А тӀом боьдучу там 200 хилийтахь, 300 хилийтахь, кхин ба ма бацара. Юха вовшах беттабелира, тӀом боьдучу гуш ма ду, уже эзаршкахь дуй. Саммо хаьржина йоцуш, юмаш бац, халкъана обратиться дина хила яра. Ма-дарра аьлла ду иштта, телевизор чу хӀара ситуация ю, суна гонахьара мел йолу дӀахьаьжча, кӀур кегош бу хӀара нах. Накъостий хила бу моьттуш берш балара, шайн некъа тӀехь бац уже, дехьа буьйлуш бу, сехьа буьйлуш бу, гӀо оьшу шена аьлла дуй. Аьллехьара, дуй, дикка хилла. Ну, я помню настроение, даже тхо Ӏаш долу меттехь лула-пола нехан. Вот между этих двух войн цхьа шайваг выживать деш, и цхьа абсолютно шайваг реза воцуш дуй цигахь йолу обстановки. Цхьа дог даьлла дац массанех, оццул там люди выходили, поддерживали там, полностью рисковали, хотя бы задействован, чтобы мы вот этих русских выкинули нахрен, включая 6 августа, шаддаг. А потом раз сел, да вообще цхьа связь йоцуш между народом и властью вот это. Абсолютно. Власть по себе живёт где-то, народ по себе. Дерг во вред дарх, во вред дуй. Эццал хала толам баккхий, хуьлуш ю бан ма даций, иштта далуш, представьте, хотя с большими потерями, а толам баьлла. Дуьнен тӀехь лолур долуш вай просто нийса некъ хаьржича, вай жоьлгаш йоций, тӀом хӀунда бина, маьршонан дуьхьа биний хаийта. Бас, всё во вред, и тапча балла шен кога етташ дуй. Ас бахьана тӀом боьдучу дукха Хаттаб, 150 стаг вацара цигахь. Где-то 120 вара. Там, ну, цхьа кхин цхьа Ахмадовера эццал берш шу ма дац цунна цигахь. Иза Ахмадовера, Цакараев, уьш шаьш цигахь бара, они там были, юха бовдий дӀабоьлхий, юха хьабаьлла уьш, иштта. ХӀара соьл воккхалуш, хӀара аварехь вира цуьнан эца Ахмадовец. Со валла и вара, цуьнан дов дар хилча тера дара, цо беш дӀасовцийча тера дара. Вараз тапча кхетта волахь къамел дойтур долуш иза а вацара. ХӀокхо шен дӀасовцийчара, шен мастер спорта по борьбе, КМС по боксу волуш. Шен волу хӀокхо шен дийцара цо, отта ша дӀасовций юха. Туда-сюда къинтӀера цхьа чӀогӀа къамел дан буьйлабелла бара, хӀокхо цхьаьнгге къамел дайтина стаг вацара. Ой, иштта соьга дийцара цо, иштта цхьа вовшахкхетчехь, а, вас дела. Шу лаахь цхьаъ а, шу лаахь шиъ а, кхоъ а, ша цхьаъ ву шуна. Къамел дийр ду, юха цхьа а шок лекха буьйлабелла бара. Цул тӀаьхьа ваханера Хаттаб. Вара шехь хьалавахана вара. Юханехьа Ӏайше лохкиш кхеттера цунах, юха меттахъевлла, хӀума хилла вахьа ван везара цунна. Ас эццахь, юха со хьалавахча иш. Цигахь бара уьш. Ша, церан и, юха и тӀом дӀахьабаьлча гулделлера церан, и жоьлги биргача чу, ас кхин цӀе царах эр дац, и 100 доллар делча шен махка бухкуш волу стаг вуй, жуьлг ю. Хене ца валлора аьлла. Вай, вахквала ма ца веза и хене ца, цхьа бахьана леладе. Ас цхьа момент дийци шуьга, просто цхьа момент ю шуьга, коротко, хилла долу хӀума ду шуьга. Короче, тӀемалой бу, гӀазкхий бу, дӀаецна, схьаецча, ну, уже Масхадовс приказ делла бахьана, отход дан еза, амма дуьххьара чу бохучу наха иштта дацара, насмерть аьлла бара вайнаш, ну, иштта, ас хӀума ца бо, осуждать ца до аса. Приказ делла, отход ду аьлла. ТӀаккха арабовлуш бу уьш, араболчу наха тӀаккха суна иштта дойуш адамаш дара, цхьаберш суна бойуш бара, ас ларам бора церан. Баккхий нах бара уьш, дац. ТӀаккха цара царна, до, эс тӀемалош царна мирный жителаш, иштта цхьаберш арабовлуш. Хилла долу хӀума ду шуна, со-м кхана самавале ца хаьа, со цхьана метте гӀур волуш вацале, гӀерташ вац. Ас боху, со ца волу суна, эхь хетарх боху аса, аса хӀара баккхийчарах вар царна Ӏа тӀера ву. ТӀаккха чӀогӀа йоккха риск яра, гӀазкхаша, не то что баккхий нах, со цхьаьна вер и долуш дара, хӀунда аьлча дуьххьара дӀа са а тоьхна, йо буьйсанна арабевлла вайнаш. ТӀаккха Юха уьш чубогӀуш бу, хьалабогӀуш, юьрта чубогӀуш бу. ЧубогӀучу хенахь дуьххьара нахана етт буьллабелла хабар сиха кхин юьрта юккъе хьадеи, иштта етташ ю цара, хьан ягӀина йитина, мин ягӀина йитина, баккхий нах бу уьш цара етташ берш. Хатта бар дой юьртахь иштта асфальташ бацара, хатта бар дац, дика кӀадбелла бара уьш тхуна тӀе кхочучу хенахь. Юха тхуна тӀе кхечи, тӀаккха баккхий нах юххехь хӀоттийна шу со, Делан дуьхьа баа ма дой. Велла и стаг, цо забар еш ца волу иштта, гӀазкхаша со дац, шайн командир ву. Вуй чаккхе хир бара и забар юй. Марха досту де дара шуна, марха досту де дара шуна, марха достучу хенахь. ТӀаккха юха цхьана вукху стаго, цуьнан кертахь топ карий цуьнан, шалго топ. Кхин кега ца балийта уьш, баккхус ящик ло цо, Ӏа тӀера бацара те олий дац. Юха тӀаккха лимонкаш кхуьйсуш яра аьлла хезира цара, иштта тхуна тӀе кхачале, цара подвал чу лимонкаш кхуьйсуш ю аьлла. ТӀаккха тхуна юкъара соьлла жима воккха ву и шиъ, и шиъ хьалха а волий, лимонкаш чу ца кхийсийтац, нохчий иза юьртахьа, иштта нохчийн маттара бистхуьлуш, цхьаъ подвал чохь вала, тхо ду шуна, ма кхоссалаш, хӀун яра, хӀума ма делаш олий, вукхарга лимонка ца кхоссийта, иштта юьртахула чекхбехара и гӀазкхий дуй. Ну, бакъдерг, цхьаъ вира цара тхуна юкъара дуй, до, цуьнан цӀе йийца оьшуш дац, вагийра цара, вага муха вира цара, марха дош ма дарий иштта и денош. ТӀаккха до, ящикнаш хьаэца буьйлабе, ва обычный ящикнаш чохь ца йоьцу хӀума екъа иштта. ТӀаккха цхьаъ шиъ хьаэцча тоьар ду аьлча, тӀе герз тоьхнера цара цуьнан. Йо, покрышка яц, делкъан гинера, делкъан гинчу хенахь цо олуш дагадогӀу суна, хӀокху хӀинццалц, хӀинца-м кхидӀа хала дацара, хӀокху делкъане ваьлча аьлча, хӀунда аьлча буьйсана, иштта аса малар тӀе герзаш детташ ма дарий чӀогӀа, кема догӀий, цара и пушканаш етташий. Цо олу, делкъан гинчу хенахь где-то цхьа 12-гӀа хан яра и суна гинчу хенахь. ХӀинца-м хала дацара хӀокху хене ваьлча аьлла дуй, а уже таппа сецира, хӀунда аьлча шаьш гӀазкхий уже юьрта чу богӀуш бара. И накъост вийра цара, вен а вийна, именно иза марха доцу эццел хӀумаш тӀехула дуй, хилла долу дов. Цигахь хилларг махкавелла ве, дӀавеанера кхинарг, цуьнан цӀе йоккхуш и вий цигахь аьлла дуй, дамаш юкъала ведда. Чу покрышка кхоьссина до, яц покрышка, машина чкъург. Юха цхьа Делан гӀайгӀатам цуьнан чохь гӀехь лаьттахь плиташ хӀума хилар бахьана долуш, дерг цӀено ца дайгара иштта. Но и цӀено даго, и вен вийна хӀума динера цара. ТӀаккха радио чохь хӀун бохура хаьий шуна, и ма дарий уггар главныйнаг, хӀара ма ду. Все мирные жители вышли, остались одни боевики аьлла. Делан дуьхьа бакъ ма ду. И баккхий нах, уьш, баккхий нах уьш бу боевикаш аьлла. Иштта чу баьхкира-кх уьш. Все мирные жители вышли, остались одни боевики аьлла. А вайнехан нах тӀемало я буьйсанна арабевллера чуьра, буьйсанна дӀабахар дац. Иштта уьлхсанна, кхечу евчкахула дӀабахара-кх уьш. Марха доцу де дара шуна дагадогӀур хир ду-кх. Иштта эцу баккхий наха эхь хетта, цара цецвера со, и Делан гӀайгӀатам, суна хӀума ца дира цара, тхуна юкъара шиъ аса малар хьалха ваьккхина, дӀа а вегна уьш, подвал чу лела а лелаш, юьртах чекхбехара-кх уьш дуй. Тхуна тӀекхаьчча кӀадбеллера уьш уже, уже хатта хала, подъёмехь ма хуьлий, уже гӀора дацара цара тхох тийсабала. Иштта случай яра хила. Аьлча, цхьа момент дагайогӀу суна. И год пятый дара, шестой дара, даг ца догӀу суна. Цхьа шелан го бина, ситуация яра-кх, чохь тӀемалой бара, где-то цхьа 200 валха тӀемало волчу тӀе дара-кх цу чохь. Ю, гӀазкхаша полный го бинера, тӀемалой шаьш арадевр дац, тӀом бийр бара, ну, чохь адам дара, гӀазкхаша чохь адам дац бара. Ю, Хункар, ма долчу агӀор Хункар вара. Цо иштта гӀо дан чу гӀур дара, мила вогӀур вара аьлла. Ну, эцу ярташкара где-то дуккха ца баьхкара, хӀунда аьлча прорваться а дина. Юкъ йолу чу ваха везаш ситуация яра, мел ю меттехь хойшина бош хала кхидолу дела. Чу вахана, чохь тӀом бан безаш где-то эцу ярташкара человек 20 вовшахкхетара-кх тхо, эх стаг вара тхо. Йо, Мескарвелла дӀадахана, циге трубный база эцце дӀадахана тхо. Цхьа говр-ворда ю тхоьга, буьйсанна ду-кх, буьйсанна. Ну, сел ялле цига дӀа дехьа довла дезаш ситуация яра. А говр-вордан тӀехь, ну, кӀезиго пал бара тхоьгахь. Цхьа гехь мега тхоьгахь ю, ну, цхьа еза хӀума мега эца вордан тӀе а йиллина. Йой, меттиг, цо хууш верг цхьа проводник. И дӀавахий, дӀа а вахана, юха хьавей. Короче, дехьа ца довло, тӀаккха вай неӀ лоьхуш цигахь ахь, уже селлонга девр ду вай, аьлла, тӀаккха юха дезара тхо, чу ца доьлхуш, чу далур долуш тера дацара. ТӀаккха лоьхуш йолчу царна тӀе нисло, мичахьал вала веза ца хууш, проводник хилий, меттиг ца карийра цигахь. И год дагна чу да ца делла. Это 20 человек вара тхо. Юха дезара тхо. Тхо чу гӀур долуш ду просто. Я, хууш ца хилча дуй. Мича, ну, полный го бина бара цара. До цхьа гӀалгӀай воккха стаг, цхьа машен дӀаяйна, цхьа секрет хуьлу-кх машене, цхьа кнопка тӀе аккумулятор тӀе отключить деш. Цуьнан а дайна, цхьа мангал тӀе ваханчу хенахь, сарраг дӀаваханчу цхьамма хотту цуьнга. Секрет хӀун ю воккха стаг ала, хьалатор яра шен хӀара машен олий дуй, Жигули хьала ца леташ бу. Цо олу-кх дона, делахь иштта хехьа волчу наха цхьа нехан ши хӀоъ хьаэцна яра ша, кхин секрет дац, хӀинца хьалатехьа аьлла. Цуьнан а дайна, кхин цхьа момент дийций ас. И тӀеэцча ю, митинге бигна нах, тӀаккха цигахь вай тӀемалой, ца тӀемалой бу, герзаш дӀа а даьхна шайгара, ткъа тӀебаьхкина гӀазкхий бу, иштта шу нийса дай, шу нийса даций, шу Ӏад тӀе, шу Ӏад тӀе, иштта хабарш ду. И дата ву, Ганнибал а вийцина волу дона. Иза ву кхин дуккха а бу-кх цигахь. Герзаш вадехкина иштта тӀебаьхкина. Ну, цуьнгахь ши шаьлта яра бадега аьлча. ТӀаккха иштта дӀадуьйцу, схьадуьйцу, ахаре дов делира-кх, цхьа берте ца даьхкира дуй. И ша цхьа напряжённая ситуация яра, цхьа вай агӀо наш бара, серьёзно напряжённый зударий бара цигахь, цара шайн лазам да, шайн бераш дайъинарш бара кхин, хала хан яра-кх дона. Иштта хала дешнаш нисделли тхуна юкъахь дуй, цхьа предвзято хабар дийца гӀерташ уьш а бу, тӀаккха вайчара, тем более цхьаъ вацара, митинг санна адамаш дара дуккха гулделла. Короче, дов даьлла дӀасакъаьстира тхо, одним словом. Бакъ ма ду шуна. Где-то минут 10-15 даьлла, дӀа тӀетоха йолий-кх гӀазкхаш, дац, дӀа чу деттолий и герз, дац, вай догӀазан. ТӀаккха гӀовва адам ас хьалха хьахийра, дӀасадедда, массо а агӀор дӀасадедда, цхьа а вийна, охьавиллина хаавелла вац, или хеза дац по сегодняшний день. Ну, тӀаккха со ву водуш, тӀаккха со санна кхинаш бу. Ну, суна юххехь, юха опять же цхьа воккха стаг нисвелира, иза вайша вара со. Керта нисдолу хьалавогӀуш, тхойши со цунах эхь хеташ ву, вай дӀавала, и тӀаккха ша вуьсур волуш ву. А соьга мохь бетта, чӀогӀа, соьга дог лозуш мохь бетта, хьан ва дарам кино яц и бохуш, иштта дешнаш олу соьга. Суна хезаш ду цара бохург, ну, эс стагех вада эхь хета-кх суна дуй, воккхачу стагех вада эхь хета суна, и Ӏадвитина. ТӀаккха цхьа квартал ца хуьлу, иштта дехьа нисвели иза со, тхаьшшина юккъехь юххехь йолу керта шаьц эчки, ца дӀабеш бара цара. Тхойшинна цхьана Делан къинхетам кхеташ яцара-кх, ле цуьнан, ле суна. Эцце ма ваьллина, ма бакъдерг аьлча, кхидӀа ведди со, и уже цӀенош ца волу четырёх квадрат, квартал, циге ма нисвеллина, кхидӀа хьаладойду дӀадахийту. Иштта дӀадоладелла, юьртахь, зуьйчу юьртахь, тӀаккха и тӀом бира, все боевики вышли, все мирные жители вышли, остались одни боевики, аьлла. Чу баьхкира кхуьнаш дона. Иштта истори ю вай цӀа хилла йолу. Бехк ма билла-кх, дийцарна. Нагахь-м дукха хӀуманаш гина аса, шика бехк яра шуна, юкъа бехк ма билла-кх аса дийцарна. ЗаЗа, марша йогӀийла. Маршалла хила, хӀун деш ду шу? Болх беш бу, кӀентий, болх беш бу. Марша йогӀийла, ЗаЗа, цхьацца. Я только подключилась, вникаю в вашу тему. Да, цхьацца военный действия шу кхузахь юьйцу. ЗаЗа, марша йогӀийла, со хӀун хоттур ду бохуш вара, ю чохь цхьамма хаьттина ца хаьттина ца хаьа суна. И Фатхьи вац, и цо ши шича ялийна хилла аьлла, цхьа керла новость гучудаьлла чохь. И Иорданехь болу нохчашна хууш дарий, шича ялийна хиллий цо? Иорданера болу нохчашна хабар тоьхча, шайна вовзаш вац, мила ву ца хаьа элира-кх. Он в 19 лет уехал из Иордании, и цхьанний баш дика вовзаш а вацара. Де, и хабар ду ца хаьа боху Иорданера наха. Гергара нах бевза вайна Иорданехь. Добр утро, добр день, де дика хила, Ӏуьйре дика хила боху, и ма дика хууш хилла цуьнан. И цхьа керла коьлхо вара кху чу веана цхьа ши де хьалха. Македонский яра цуьнан кликуха. И цо элира-кх иза, ши чалин хилла, цо иза, и ЦРУ белло ву аьлча ца витина аьлла, и хабар йийцина, дайга ша дийцина хабар дерриге дохийра цо, дан дийча. Баш надёжный источником вацара иза. Это лишь бы гӀазкхи буй, царна цӀе ца татать. ХӀун а деза кхара, хӀокху чохь ЦРУ, Ми-6, верза израильский, японский, китайский олу ду, лишь бы Россия цӀе ца яккха. И даже в итоге Россия церан массеран иштта как бы на побегушках ю, и бехке яц. Церан полностью Гебне исполняет все приказы всех Ми-6, Ми-5, Ми-12. То есть тӀаккха цхьа мискаш бу-кх уьш иштта бехке, вай ма хаза церан. Эццахь цхьа роликаш хила езаш ю шуна, и гӀазкхий вайна чубогӀучу хенахь, уьш провожать беш поезд тӀе хьожуш, шабашке бохуш санна, действительно, ахчана бохуш иштта. Церан нах ву-кх царна юкъахь, церан зударий, надеюсь, я думаю, получится щас бохуш. У нас трудное положение бохуш. Ахча даккха чу вогӀуш ву-кх. Цхьа момент яра, цаьрга хӀун алара, у чеченцев деньги как листьев на дереве бохуш, дац? Цундела вайга дац аьлча теша а ца теша, адамашна цхьаволчарна герз тохура цара, шен кхоччуш ахча дӀа ца кховдийта шега, дуй? И хила езаш ю шуна цара дӀа ца яьккхина интернет чохь иштта. Вай чу богӀучу хенахь, на шабашку чу богӀуш санна, помимо цара идина йолу телевизорш, кхеш, куш-муш доцург дац. И ахчанца дара церан иштта. На деревьях, как листья, у чеченцев деньги бохуш, да, чу баьхкина бара уьш. Конечно, олур ду. ВозугӀ чу тухутина. Миллиарды, полбюджета России воровать дина. Муса бага бахана хилча, ахча хила деза чеченаш аьлла. Цундела духкуш ма дарий цара вайн, декъий дац, вен-вен таг дакъа а дохкара цара. Иштта ахчанаш царна дара-кх массо а связанный церан. И ахча ду аьлла вайгахь. Цхьа абсолютно шеконаш яцара церан, церан пропаганда чу тоьхнера царна, ну, уьш теш яра цунах. Болчарна и хилла ца хилла а ца хаьа. Цхьаболчара: «Я не видел, это давно было», олу. Цхьаболчара дайша гинчара шайн берашка дийца а ца баьхьа. Это для них прошлая страница, история, царна ахь и дийца дӀадаьлла ду и олу цара. Царна дийца деза аьлла ойла яц церан. И кхетам бац церан. Иштта таханлера денца Ӏаш, вай кхана хӀун хир ду, кхана хӀун дан дахка деза шу? Иштта дохкаделла, йиъчарна дӀадоьрзуш ма дац и аьлла. Берашка дийца, хаийта. Эхь ма ду. Хьан берашна эхь ма ду. Хьалха наха Сибрехь шаьш хьегна йолу хӀума дийца вара. Хаьара аккха. Иштта формироваться дора гӀазкхех мнение кхиниг. ХӀунда аьлча халкъана тӀехь лелийна хӀума дийца вара. Аккха стаг ойла йора, кхуьуш волуш вай. Аккха телевизор чухула дуьйцуш дерриге шайн дайша дуьйцург цо сравнить дора телевизор чухула. О, боху, шаьш бора гӀазкхи, шаьш маршо еана. Со жимош дагадогӀу суна. 83-й дара, хӀун дара год дага ца догӀу. Там 200-летие добровольного там вхождения в состав России. Аккха юха цхьана образование ЧССР боху ши праздник цхьаьна тоьхна дара. Аккха цхьанне бала боцчунна иза иштта ду моттара, добровольно вайти дина моттара. Истори Ӏамочо, Сибрехь бигар мел долуш ладугӀучунна хаьара и. Цуьнан мнение кхин хилар, аккха тахана дайша, да-нош ца дуьйцу. Аккха ца дийцча эцу кӀантана Украине ваха мега моьтту. Нормально ду моьтту, хӀунда аьлча молло джихад ду олу. Дас нанас са мега да, вай хьийзий ду. ХӀара вай лулар иштта дӀавигера хьуна, хьийзийра хьуна, хӀара дара хьуна. Мичча ца юмаш дийцара, дийца ца дуьйцу. Аккха до молланаш шайн пропаганда, гӀазкхи кадыровский тӀе болх беш ю, хӀара кхуьуш волу эс пропаганда елла ду. Да, шен бер кхио, да вац. Кхетам бац цунна. Вахьа ца ваьхьа и. Цунна шена тӀехь хӀун ду ца хаьа. Дас шен кӀантана хьехам бан безий ца хаьа, гӀиллакх-гӀуллакх дийца дезий ца хаьа. Ветеран до. ГӀали тӀехь дац со, и гӀалара вац со. ГӀали тӀехь иштта нисдал дара и. ТӀаккха асфальт бац машин шоьчу, тӀаккха цигахь бордюр юха цу дехьа жима латта дара. Циге охьавоьллина кхо-виъ таг вара нохчий дац. Суна гайти, иштта хӀокху охьабоьхкина бах, суна гуш дара и гу, ну, цара элира кхоккхе иштта, дӀабоьхкина бу, вайнах бу дӀаса аьлла. ТӀаккха билггал яккха ма е цара меттиг алара, жима буц хӀуманна тӀе яла дӀа а ву до. Дицлург ма иштта до, дамаш царна ориентирийна йогӀун, дӀаса иштта паргӀате хьабаьхна дӀабуьгур бу аьлла. Цигахь иштта дӀабоьхкина бара вай нах дац, уьш гӀазкхаша дӀабоьхкина бара, вайчара боьхкина бацара. Кхечу вацара, вацара и вистхилча? Вацара. А, вацара. Со ми дайша шайн берашка нохчийн къоман истори, нохчаш хьегна болу бала дийца дезара, и ала гӀерташ хезаш вуй со. ТӀаккха цара ца дуьйцу. Шайн коьртачу да дац, тӀаккха и бер, хӀокху российский пропаганда, кадыровский пропаганда, тӀаккха и муфтияр, и молланаш дуьйцуш долу хӀумаш дац, цу тӀехь кхуьу цунах нормально ду моьтту-кх. Цунна сравнивай, дас дийцахьара, лулахочо дийцахьара. А мел верг соьмана тӀехваьлла ву, хӀунда аьлча хӀокхарна вахкавелча бен тахана сом даккхалуш дац. Хьестичи бен, болх бичи, уьш хьестош бацахь, цаьрца ца ло сом. ЖӀаьла санна дуй до, шин кога тӀехӀоьттина. Шин кога тӀехь ма уьш дийдира, но жӀаьла еш дина только шин кога тӀехӀоьттича бен, иштта жӀаьла хьасталу-кх хьалий айлой. Иштта жӀаьла еш дина царах вай хӀай, и подачкаш кхуьйсуш дац. Дайша, наноша дийца дезара-кх шайн гинарг. Вай гинарг дийца хӀунда ца дуьйцу? Вай дас-нанас чу баьхкинчаьрга баккхий нах чу бара. Вай шаьш хьегна долу и Сибрехь гинарг мел долуш дийцора цара. И, допустим, тхан уггар воккха хилла волу ваша, сан ваша эр ду-кх, ши шо кхача тӀе велла ву цига мацалла. Жима ваша, суна дийца ца дийцча хуур ма дац. Суна сан къам Ӏадитинехь сан ваша кхечеран доьзалхой дийна хир ма бара. Суна тахана нормально, суна хӀара мел долу бист дан дезаш ду. Суна нормально хилчахь, нормально ма дац хӀара. А къонах нохчичо, шен къоман бала болу нохчичо иштта ойла йийр ма ю. Суна нормально хилчахь, нормально ду бохуш лелаш волу. Конечно, хьайн нормально хилийта, ахь хӀуъу дийр ду, ахь мотт тор бу, ахь ямартло йийр ю, хьайн нормально хилийта. Ахь хьайн хӀума хьалха доккхуш долу дац. ХӀара дайша шайн бераш хьехам бан бан, иза эхь ду-кх. ТӀаккха чу вой, нохчи вуй, хӀара вуй, иза вуй. Какой нохчи? Хьо нохчалла езаш вац. Хьо санна хиларх нохчи, и нохчалла уже дӀаер ю. ЮӀаш хӀуьттур ду, юӀаш хӀуьттуш ду, цхьаболу нохчи бахьана долуш. Нохчи хала ду хила тахана. ХӀунда аьлча нохчи верг и бакъдерг олуш нийса некъа тӀехь чекхвала гӀерташ, харцонна ницкъ бац, гӀаьхчунна дуьхьал ваьлла, бакъдерг ваьлла, цхьа хӀума лела ма до цо. А хӀорш хӀун ю хӀара поголовье, бежнийн поголовье? Велис. Ветеран, до, и цхьа наоси, цхьа хабар хилла яра сайн, дукха хан яц, цхьа бутт, ши бутт хьалха дуй. Иштта дӀадуьйцуш, схьадуьйцуш, иштта, шаьш иштта ахча гулдеш ду, даса, тӀаккха мел хӀун ела еза аьлча, шен луъучара шен луъург ло, цхьа билгалдаьккхина дац, ну, гуло дезаш дерг алсам ду, даса элира цо. Даже миллион дацара цо дуьйцург ду, доллар ле евро. Дала мукъ лахь, ош кхетар ду, баса бохуш. Ай гулош дара до, Сирия бисина бо зударий бац вай. Уьш а бар дог лозуш, кхуьуш бераш ду тӀаккха, кӀант вег, йоӀ ег тӀе кхуьуш а бу даса, иштта дуьйцуш. Юха эза юкъахь иштта, примерно, суна тӀадо, и шен иштта ахча карадеана, на халяву бохуш, Тумсо дагавеанера, Дела, цуьнан миллион кара ма деана вукхуьнан, ши цо деана вукхуьнан. Тумсо дагавеара суна, ахь аьлча, интервал хьахийча Тумсос дӀаделлий те, бусул вежарш дӀаделлий те, ахча 50 тысяч цунна туьйр ду. ТӀаккха хӀара великий мусульманин дона, важнаш ма барий чисто на исламе, дин тӀе Ӏеха бина дӀабиг. Зударий цхьаберш сайна хеззаг ваханас, сан нехан семья гӀерта ма ца лой, яха лаьаш яцарий, ну, цуьнан майрачо дӀайигара кхидӀа. ТӀаккха иш хьабагӀа, иш гулош ду ша аьлчина, тӀа дагавогӀу суна, Дела, ша дуьйцуш ву и шен на халяву карадеана иштта дена. Ас ца юьйцу цуьнан ешал данач, дона ле, кхин агӀо. Делахь цо и хӀунда ца ло те, уьш бусул бу, уьш патриот, уьш къаьда ду бохуш, дуьйцуш ма волий, сайн дагадеанарг. Мича олу патриот, там, улиш, мус те, и Цунна свой патриот именно, где вы там берёте патриотизм? Шен Цо дуьйцуш долу. ФСБ болх беш хилла, да, в самые тяжёлые времена цигахь замначальника городской телефонной связи. Начальник у него был ФСБшник, полковник. Мила ву шуна хууш ду, тӀаккха и патриот ву бохуш, ма дийцийша, мичахь ву патриот. Цо дуьйцуш долу хабар дуй, цо нахана дӀакхачош долу. Леха, байкерский клубехь мила-милли хуьлуш вац цунна. ХӀун яра и каста цхьаьна яздинарг, воркъий гӀазкхий. Эцу байкерский клубехь простой нах хуьлуш ма бац. Обычно до того Ӏедал тешабе нах бу, эцу чохь меллиг и Костаданов вара, хӀун яра и, Костаданов яра, хӀун яра и цхьа газ. Долстостанов вара, Долстостанов вара. Долстостанов, хирург, кличка у него. Уггар цхьа боьха хӀумаш юй, хӀара русский община санна цхьа боьха хӀумаш юй. ХӀара эцу юккъехь йолу ба, иза ахь доца хьалаьцна хилла волу цхьа нохчий плену хилларг, хӀара санна нах бу эцу Ӏедална. ХӀунда аьлча царна хӀун оьшу, эцу юкъа бахча кхин дика хуьлу царна, уьш кхин тешаме хуьлу уьш. Эцу байкерский клуб юкъе бахча, кхечанхьа а бахча дац, везде и мотт хьоькху меттиг ю, шайн лояльность гайта гӀерташ. ХӀара эцу юккъехь, ну, бакъдерг аьлча, хӀара цо эцу юккъехь, и Кадыровна, Путинна луьйш хилла хир ву аьлла хета суна, эцу юккъе ван специально дуй, эцу шен пропаганда дуй, эцу юкъа. Кадыровна луьйш хилла хир ву аьлла хета шуьга со, Тумсо дац. Цхьа резко маж лаьцнера аьлла, лен волавелла хир ма ваций, шен маж лаьцча. ХӀинццалц иштта волуш хилла хир ву эцу болх беш царна юкъа. ТӀаккха ша бусалба валахь, шен маж догӀун, ша сий деш валахь, куьзгана чу хьаьжжа, ша иштта догӀун, шарӀа дӀасабохуш хилча, шен бусалба йижарий, шен къоман йоӀарий гӀуллакх уьш цуьнан два в одном, уьш кӀелхьарбан ма безарий, цо иштта аьтта карадеана хилча, байса. Ма шен курс цуьнан чекхъяьхна, суна ца хаьара, и блогерский курс чекхъяьхна, ваьлла, мел долу кхочушдина ваьлла, ахь и всё, теперь давай командировку длительную аьлла дуй. Вот, иштта дӀаваханера, цкъа цул хьалха и цӀера валлалц вайна и луьйш ша, цо схьа хӀума дуьйцуш хезна дац, и малар шен даа а дууш, шен са а доӀуш, са а къоьруш, дел стаг ву, бал бакъ хеза дош дац вайна. И цӀера ваьлча резко уже цхьа цумаш доладели. Ах миллион доллар тӀаьхьа хьадахь, Халитовна миллион, но вукхарна, Янгулбаевна ло, кӀезиг лаьа, кӀезиг хӀунда делла бохуш, уьш реза ца хуьлу. Аш вукхарна дуккха а ма деллера. Шайна хӀунда оцу бай, хӀокхарна хаьа суна. Кхарна и ахчанаш луш, кхара уьш эгӀа беш гергарлонаш ду кхеран. Денежный отношенияш ду кхеран цара. Ткъа цхьанхьа садоӀуш ву, садоӀучу нах боху цо, нормальные ребята отдыхают, а вы там сидите, лошары, боху цо. Ткъа и лошараш ю цуьнан доначеш еш, со-м ца кхета догӀун, церан хьекъал муха болх беш ду, абсолютно тӀаьхьакхуьуш вац со. Янгулбаевара-м чӀогӀа кинуть берун цара, 50 тысяч дера. Тумсоера бехк бац. Вайна. Со дуьххьара цунна иштта ладугӀуш, подписанный ирс. Дукха ца со язйина комментарий цунна эца. Язйина, со хьуна ладугӀуш вара, подписанный вара. Иштта уже ахь лелорг дош шу ма дац аьлла, уже со подписанный дӀаволуш ву, ахь лелорг дош дац, со тешаме стаг вац аьлла, язйина цунна. Ас цундела Тумсо бехк бац, лоьхагас ма аллара, Тумсо шен болх беш ву. Шен вехаш ву и, шен хене волуш, не просто хене волуш, шен законна дууш, цӀахь а даа марзвелла волу, иштта даа марзвелла волу стаг сухой паёк эцна вала луур дац. Иза кхин мерза яа луур ду цунна, но цунна избавить де луур дац. До мерза хӀума юха цхьа дуьра хӀумаш цунна яа луур дац. Бехк хьенан бу, цунна тӀехьахӀиттина, цуьнга ладугӀуш. Ва жима хан яьлча муха цхьа жима тӀехкхиа, цуьнга ладугӀуш, тем более цунна лайкаш йохкуш, донатить деш лелаш церан бехк бац. Тумсо дуракаш мел хуьлу и нах бойр бош бу. Дураки бехк бу эцу халкъана юкъа буьйлуш. И мел буьйлуш, и халкъ использовать дийр ду. Эцу халкъ бехк бу шайн нийсонна тӀехкхиа ца гӀертар, шайн коьртана тӀехь къа ца хьегар, дегӀаца къахьега ца лаар. Дуй? Коьртанца къахьега ца лаар. Эцу нехан бехк бу до, управлять дечеран бац, управлять беш халкъ ара а даьлла, пашли аьлча бовдур бу. Всё, шу туьйр ду, аша тхо даха а ца дуьту, тхо хьийза дог вай шуна, дора аша дӀавигвий, важа маьждигехь ю аша, важа иштта ю аша, дора 27 кӀант дӀавигий ю аша, тхуна шу ца оьшу туьйр ду. Шу бераш мел деш, шу гуш ду шу. Олуш сан, конечно, уьш даржехь беш Ӏийр бу дера, хӀунда боьха мел йолу цигахь хьагулъелла ма ю даржехь. И къам мел доьхкинарг, къам мел хьийзинарг хьагулъелла ма ю. ЦӀентаге царна юкъехь болх балур ма бац, цаьрга чекхдолуьйтур ма дац. Халкъ бехк ма бу и. Тахана царна хьеста а луш Ӏаш долу. Ас примерно боху, цуьнан, иштта нахана дӀакхачо, хӀун ала гӀерташ ву. И цуьнан донача луш берш бац, хӀинца цуьнгахь ахча долуш цо и ца далар, цхьа нах ма бай сагатдеш, баккъал ахчанаш гуллуш бу цигара, цхьаъ ваьккхина кӀелхьарваккха, кӀант вег, тӀекхуьуш бераш ду, йоӀ ег ле, зуда ег. Царна и донача дӀахьажийча дика хир дара аьлла хеташ дуьйцуш ду ас. Массеран заграницехь гергара нах бу, 6 секунд хьан карор бу и нах дуй, царна ахча гуллуш берш. Цаьрга кхолу цуьнга дӀахьажийча дика хир дара, Тумсо, вай лашарш хета. Цо цу тӀера 100 тысяч дӀадахьийтина, представим, цо дӀадахьийтина. ЦӀанлуш вуй иза, балар дӀаволуш вуй, вац. Дийцар бесполезно, хӀума шун дуьйцуш ду вай иза. Тумсос цу тӀера ахча дӀахьийтина. Тумсон Раббу шен бала ву. Цо хӀуъа яхьийта, цо хӀуъа да. Дика ду, дика ду, цхьа мисса дӀакхачийта. Ас-м цуьнан донача лучула, и массеран гергара нах бу, нохчий бу шуна ахча гуллуш берш. Царна дӀадахьийта бохура ас-м нахе, дац аша дохьуьйтуш хилча. Аша доккха гӀуллакх дийр ду шуна, дуй, дика хӀума дийр ду шуна аша. Цаьрга кхолу цхьаъ цхьа кӀелхьарваккхалахь, и ала гӀерташ вара со. Тумсо, Мумсо доначаш берш кху чохь бац хьуна. Тузик и Лаба бохуш ма разно. Пеккера мео царна вай вар. Малый. Мича хьур ду иза, и бага серьёзно хӀума ду, хӀунда аьлча хӀара нах бац. Цхьаберш колодцаш йохуш бу бохуш, колодцаш йохуш бу бохуш, цхьа съёмка а йоккхий, цхьана Африкехь цхьа ши колодец а йоккхий, ахчанаш садаийта бохуш ю. Эцу ахчанах йиъ зуда а яьлла вай, юха цаьрга массаьрга бераш а дойтий, юха и бераш кхаба дезаш хьан доначаш ю, цу тӀехь шен бераш а кхобуш, кхин беш болх боцуш бац иза. Юха Нохчийчохь шариат муха хӀотто дийза а дуьйцуш суьйличо ду, и ахча ша мичахь дӀакхочур ду, дац, хӀун ду, мила ду. Важный хӀумаш ду уьш, дӀа ма дӀахьуьйтур ду, только кто будет пользоваться, и хаа деза. Цхьа миллион долларов делла вогӀуш волу саг, цхьа вен дика профессионал веза, жӀов а эцна. Я не знаю, хьаставеана ца гӀалате, виженаш коьрташ жӀов тоьхча саг вообще вийр ма ву сразу. Ша корта бохург. Хьуна а веана шайра копейка, хьуна дӀасакхоссе вай шимма ца аьлла. Чо, ледара убийца ма хилла, убийца бабочек хилла те? Валлахь, аса цунна дукха ойланна, со цуман вай. ДӀаккхетта веана квартира чу. Цхьа частный цӀенош хилча, оцу керта араваьлла, массанхьа ларйина, оцу кӀелхьийна цхьа дийна дийр дара аьлла, вариант хир яра цуьнан. Квартира чу вахана. Хорошо подумайте об этом. Хочу сказать пару слов на чеченском языке. Ахь жӀов буйна а велла. Ахь аьлча аша. Хьаваийтина волу киллер вуй, Даудов. Ас и жӀов юй, и тӀехьа велла, полицина дӀавелира хьуна. Хьуна а юлур ю хьуна, Даудов. Хьуна а юлур ю, хьан паччахьна а ю, хьан паччахьна а юлур ю хьуна. Хьан паччахьна йолу вогӀучу хенахь дуй, гелганхоло через Исраилова один ваьлла, цкъа хьуна а йоьллина. Юха хьоьца дӀа а вахана, хьан паччахьна а юлур ю хьуна. Иншааллах. Иншааллах. И вся хвала принадлежит Аллаху, Господу миров. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Амма баъд. Аллаху акбар, четырёхслойный. Цуьнан тӀехьа лаьтташ ма доккха эскар ду, иза накъостан. ХӀокху чохь хабарш дийцар, хьо Ӏийна волу юьрта охьа ца воьлу хьо? Хьан юьртара нах хадда бу-кх хьан мах дуй, царна юкъахь кхиа ма вай хьо, цара олу-кх хьо мила ву, и вала, со вала, мила вала бах ас. Цигахь гучуволу хьо мила ву, иза наха гучувоккху хьо. ДӀаваккха дӀа олу, ле генахь вита веза олу, ле шен дош ду, и наха хета цуьнан дош, нахана хета и дош олу, иштта наха хадош бу и мах дуй, хьан мукъа дийцарх дуй. Нахана бакъдерг дийцича, чӀогӀа нах дика а олу, вон а олу. Хьо дукха везачара, хьан далахь хӀума айла хьо ца везачара, нахала доккху. Наха аьллера аьлла определять вайта везаш вац, стаг ша шена определённость хила еза шен коьрта чохь управление юй. Наха-м эр ду дика а, вон а. Наха бохуш дерг вообще цхьа как-то, хӀа, ла а дугӀуш дуй, хьан дальше двигаться дан деза. Массарна а дика ца хилало, хир а вац цкъа а. Ша верг дика а вац. Иштта ду кхара дуьне. Сайн дуьххьара тӀеӀотталуш долу легион адамега ас валар хаьий хьуна, где-то лет 15 давней история хьуна, вайнегӀе волуш дара хьуна аса. Сайца вай цхьана юьрташкара хьадевлла ма дай дерриге раз-разные, суна и мила ву ца хаьа суна, цундела аьлла дара аса. Аса алара цуьнга, сан бала бац хьуна, хьо мила хиллехь аьлла. Ахь сайца хьалаьцна долу гӀиллакх дуй, цуьнца со дӀахир ву хьуна аьлла. Ну, кхин цхьа хӀума аьллера хьуна аса, вай бакъдерг дӀаэр ду хьуна. Ахь Къуръан дешйера аьлла, Делан дуьхьа бакъ ма ду аса. Хьо лорур вац хьуна аьллера аса. И цхьа молла вайга, молла воцург ма гӀоле. Хьо хьан гӀиллакхе, гӀуллакхе хьажа хир бу хьуна со хьоьца ларам аьлла. Ну, цхьаъ оьгӀазвахара суна дац, хӀунда аьлча и Къуръан деш вара, со вацара, аса и аьлча новкъа деанера дац. Хьо Къуръан деш вара аьлла, аса хьо лорур вац хьуна аьлча, цунна хала хеттера-кх. И аса адамега дӀаалара, сайца Ӏотталуш долу адам дуй цуьнга, заранее кхин гена валале дӀаолуш дара-кх аса. Хьан гӀиллакхций, хьан гӀуллакхций, хьан тешам болуш хиларций хир ду вайна юкъахь долу гергарло олий. Хьалха хьо мила хиллехь, сан бала бац хьуна олий. Твоя прошедшая история меня не касается. Здесь и сейчас настоящее дуй, хӀуманца. Иштта дӀахилла-кх со нахе юьхь-дуьхьал дӀа а олуш дуй. Со хӀокху сай Ӏаш болу юкъахь болу нах царна дац, иштта да. Хила ма веза, реально. Массарна а дика ца хилало ша верг. Цхьанне вон верг хьуна дика хуьлу. Хьуна дика верг хьол дехьа десятачун вон хуьлуш цхьа жизнь ма ю, цундела хьал ца кхеташ болу нах буй. Уьш бу чӀогӀа хала, цхьа шаьш цхьа суперский а хеташ, нах вон а хеташ. Массаьрга а ду дика а вон а, массаьрга а. Цундела цхьа кица ду-кх шу массарех кхета со, амма бакъду сох ша верг ца кхета олуш. Как раз со кхета хьуна массарех. Ца кхеташ, ца кхеталуш дуьхьал ваьлча а кхета а хьожуш. Муьлхха агӀор дехьа доккхий, сехьа доккхий, оцу агӀор хьожий, агӀо карор яцара де. Цундела адама хьайца дика дуй, хьайца гӀиллакх-гӀуллакх долуш, хьуна оьшучу метте, цхьа даккхий цо хӀуманаш ца леладо, ну, хотя бы хьуна улле хуьлуш. О чём ещё говорить? Аларам болуш хилчахьана. Массарна дика ца хилла. Я дика вуй, вон вуй, даже и хӀуманаш кхин баш наха аьлча а дац. Хьал жима волчу хенахь цхьа хета, хӀокхунах уже хьал воккха а хилла, хьо дӀаволавелча, видишь, наха дика а олу, вон а олу, хӀуьттаренна, гамонна а олу. Шайга доцу хӀума хьоьга обладать деш велахь, салалуш а олу, шорта ду-кх и ала хӀума. Цундела наха бохург иштта цхьа сторонке а долуш наггахь ла а дугӀу, самостоятельно ойла а еш, двигаться еза, хьоьга хаьттича. Аса хьайна нах болуш, наха царна улле вала а хьожуш, цара хӀун лело а хьожуш, цара ма-дарра двигаться дан а хьожуш, аса хьай гӀиллакх-гӀуллакх царна, тӀаккха нахана мага а мега тарло нахана юкъе. Однообразно муха хир ву, сайга цхьа а агӀо йолчу, иштта хила мегар ма дац сагаца. Цигалара Ӏодисина ангел ма дац, круглый отличник. Лучший из лучших, ещё лучший из лучших. Цундела и минусы, и плюсы надо любить. Как-то. Адам, хьайца дика дуй, хьайн дика хилча вала хьо. И цо, цунна хӀуъа дала. Сан личный гӀуллакх ца хилла-кх цо хӀуъа леладо. Соьца цхьа гӀуллакх хӀоттача, адам гӀиллакхехь дуй, всё. Остальное меня никогда не касалось. Но вообще цхьа телхан, но цхьа дӀа ца ваьлча. До цхьа накъост веанера кху цӀера. Цуьнан цӀе дага ца йогӀу, старый алар цуьнан, территория йийцора цо, Дагестанехь йолу. И волчу веана, цуьнца цхьаьна гӀиллакхехь, гӀуллакхехь хилла, хан яьккхина уьш болчохь. Цхьа момент хезнера суна, цуьнан кӀант эца веллачун вукхо вийна, цуьнан кӀант аьлла аьлла, иштта тешаме ца хеташ дас аьлла. ХӀан-хӀа, аьлла, дас, де, дош хьалха а даьлла дац, кӀентий, иштта дац аьлла. Нормальный адам ду хӀара аьлла. Цхьа гостиница чу вега урс диттина вен дӀаваханера цхьа нохчи. Цхьа цӀе цуьнан, заграницехь хилла ду-кх и хӀума дуй. Иштта адамаш долу дера бахьа аса. Тешнабехк бина-кх цо цунах, ша теша а тешийтина дац, ша хӀума моттина гостиница чу ламаз дан аьлла чу вахана. Чохь вийна-кх цо. Бывает и такое. Адамийн даг чуьра хӀуманаш хаа ма ца хаьа, хьайца цхьа жима дика хила. Делахь хьо санна мукъа дӀа дог теша. ТӀаккха эццахь шайн бечо тешнабехк бо-кх и. Караван лает, ой, собака лает, караван идёт олуш ду-кх цхьа хӀума, цунна а дайна. Хьайца дика верг вуй, хаза нормально а хуьлуш. Хьайца вон валахь, всё-таки хьо иштта цхьа негодяй йоций хоуьйтуш дуй. Пайде хӀума делахь, прислушивайся, даций, юххо дӀатӀехдолуьйтуш. Как-то. Цхьа двигаться дан деза потихоньку. Массарна дика ца хуьлу. Хьо мел дика хила хьаьжча, вон хуьлуш меттиг боху. Хьан мел дика-дика дича дац. Ца кхеташ дуй, дика-дика хьан дой. ТӀаккха и саг Ӏад вуьту. Шалг чортов. Селхана чу ваьллера цхьа накъост. Аш дӀаволучун баккхийчу нахана хьал аьлла, тӀе дӀаволавелира кхин царна, баккхий нах бара, иштта тешаш бара, тӀаккха царна дукха хаа ма ца хаьара аьлла, со юкъа яьккхинера цуьнан хабаре царна, иштта царна хаьара. Хуучун Къуръан деша а гӀара, цхьацца хезна долу хӀумаш дийцора. Иза баккхийчаьрга вала хьан хиъ ду, тӀулг на весу бай, царна лам юкъал волчун тӀе тӀов дий бохуш, цаьргара хьан хиъ ду и хӀумаш. Иштта царна ца хаьара даса аьлла, со цуьнга вистхуьлуш ву. Кхано тӀаьхьа боху цо, суна сайн жизнь дуьххьара хилла, ша атеист ву боху, ша, цецваьлла со, цо и хабар цуьнан хезча, со айса дийцинарг дийцинчул тӀаьхьа дӀаваьлла, юьстахваьлла, телефон генахь яра, айхьа хьавеанчу нанох и хезар-кх суна цо, и олуш дац. ТӀаккха хӀинца цо дуьххьара дӀаволучун дина долу къамел, юха цо ша чу ма ваьллина цо аьлла дацара, со вообще вистхир хир вацара, вочохь шорта хьекъал долуш нах бу, хьаьнций хабар дийца. Атеистций, ца атеистций. Ну, суна первый раз и дуьнен чу вахча хенахь адамо олуш хезий ша иштта ву аьлла. Нахана нисвеллехь, суна нисвелла вацара, я со вистхилла вац иштта адамега, я суна гина дацара адам дуй. Иштта цхьа жизни хӀуманна тешнабехк нисло кхунна уггар адам кхоьруш дерг, и тешнабехк бац, теша а теший адамех. Масала, хьо букъ берзинчун дӀагӀоьртича, букъ тӀехула цо хӀума тохана, и тешнабехк бу бай. И момент юкъа дона уггар суна чӀогӀа ца езаш ерг ву дуьнен чохь дац, кхечу адамо дарна. Ас цӀа бийр бац, бина бац ас и Дала мукъалахь. Велла дӀавер ву со и ца беш, Дала иштта дӀанисдийр ду со. Вон хӀума ю и тешнабехк дуй, Дала тӀе ма даийтойла царна. Амин, амин. Дала лардойла юьхьӀаьржонаш, шайн виг дала жизнь жизнью. Хуьлу олий ца хуьлу, хуьлуш долу хӀума раз олий нисло. Дела тешнабехкаш по жизни нисбелла. Предавать олий цунах. Как-то случилось, ну, и дара аьлла, цхьа, хьайн вон дерг тӀекхаьчча, цхьа хьо а вежа. Цхьа керча а керчаш дуй до, вай, ай, вай, аьлла, хьо уьш ца визна, валлалц ма ю жизнь. Да, бывает, иногда къаьхьа а хуьлу жизнь. Бехк боцуш хӀума а коча а догӀу. Массарна а везийла дац. Тахана сайн хӀуманаш нахана ца дезий а хаьа, суна, иштта суна ца дезаре тера ненаш. Тахана нахана юкъа цхьа жимма тера вала хьаьжча, особо даккхий хӀуманаш ца оьшу. Саг личная жизнь цуьнан муха елахь, суна примерно цу саг Не знаю, ситуация дела или просто так хилкха нах вистхуьлуш вуй. Не, бала нету. Бала бу. Дела, теш бехкаш хуьлу. И теш бехк хуьлу, хьо санна хӀума хӀуьттуш дац, и важа а хьан вевзина доттагӀа вала, любой йоӀ, не знаю. Хьо санна цхьа кийрахь иштта, дог вай цӀена хӀума хӀуьттуш, иштта доверяться до. Потом бали долу-кх. Ну, уже потихоньку, уже опыт уже набраться до, что в следующий раз не стоит. Ам, цхьана кхежнера аьлла цхьа дуй. Сразу же харцахь ваьлла. Водиг тӀекхачча халхо чуьра саг ваьлча, хала атта дӀа сатуху вай, юха дальше дӀа жить до вай, хӀума дагахь лаьтта хьуна. Вел дӀа валлалц, ва оьша, оьша адам, улле дала дӀа лелакх вай, всё-таки дӀа, ваха ца лелаш. Вот так, иштта хьайна хӀума тӀекхаьчча, хало да буйла, хьан метта вогӀий. Юха дальше дац, а жизнь продолжает, юха. Только более уже мудрее. ХӀунда аьлча хьан хилларг уже гуш ду, оцу тӀера отталкиваться а деш. Кхаа замано дӀанисдо шен хӀума, мо дуьне хьийзаш ду, массарна цхьана метте ца лаьтта. Цундела наха бохург дуьйцург дуй. Ма кӀезиг лара хуьйху ас и хӀуманаш. Соьга мел дуьйцург ас нахе дӀадийцича, наха юьхь дуьхьал хьовсур бацара. Оццул чӀогӀа шаьш хьовший. Цхьа кица ду-кх хьо. Со хьоьга вуьйцуш ву хьо. Хьо соьга а воьцур муш дарий? Цунна дайна. Цхьана нахана юкъе хьан юьхь яккха гӀерташ верг вуй, цуьнан цо хьан юьхь ца ягайо, цо шен юьхь ягайо, уггар первую очередь. ХӀунда аьлча нах бац Ӏовдал, нах бу суна, цунна милла а валахь бу ас, цхьа нахана тӀе примерш ца лаца бу сайна тӀе. Нахана го. Да, шен цхьа личный хӀума дуй, личный сагица дийца деза. Дика а ву. Нахана пайда боцуш хетар бен, хӀумма вукхунна доьналла тӀекхетий, я цига цхьа къонахалла, цхьа хӀума ца го-кх, наоборот, наха делахь ма хӀумма яц хьо олу. ХӀума елахь иштта дуьйцур дацара вара. То есть шаьшшинна тӀера бӀаьрг бадабо. И ву ду лела ца хаар ду, нахана юкъе кхоссар гӀертар. Ша хьала а ийвеш, нехан юкъа охьатаӀо. Амма бакъ ду, шен личный дерг, шен личный сагаца нахана, саг бехво а, сийсазво а. Шега чул хьекъал дика делахь, зависть йолуш нах бу дукха, просто огромное количество. Ренгамон олу, олуш долу хӀума сагана. Аьлла даьллачул тӀаьхьа бен дац, уже цхьаммо хьалоций дехьарчу дуьйций, там вообще жизнех ша цхьа долийний, и хьуна юхахезчу хенахь дуй, вообще ахь придумать ца динчу агӀор хезаш ду хуьлу и хӀуманаш. Эла, хӀу вайзи хьуна, хьайна хаьа хьуна. Нехан нах вай кхеталур бац, хьай кхета а кхеташ дӀабоккхучарна.